minutes after the hour 9 o'clock. Lenanego ka nnete ke pitšentše kgolo a gona ka fa ka mmutse community radio ya lekgotlakgašo la selegae gona fa le go 96.3 FM gomme ge e ka ba 96.3 FM ge go fitlhelele o ka re topa fela gona fa le go www.mcrs.co.za ke mo e le gore o ka re hwetša gona a ke a bušeletša ke re ke tšwela pele a go leboga batho ba e lego gore ba re theleditše ba le mešomong ya bona ya go fapafapana jwale ka di-petrol attendants ba leta dikgoro maphodisa le baoki ga mmogo le balwetši dipetleleng tša go fapafapana especially ka kua bookelong ba Mmametlhake a le ka mola bookelong ba Philadelphia ka mola ge e thoma e re 9 o'clock o tla bona balwetši ka moka ba tepatametša kgauso le wo a swerego sellathekeng seo se nago a le radio gore ba kgone go theeletša motse community lenanego le la pitšentše kgolo le baoki ge bantše a ba sa emetše di-emergency ka nnete ke ya go botša o kry-a ba kgobokanetše founu e tee ye e leng gore e ba fa monate o tsa e ba fa monate kore e ba fa monate mola go 96.3 FM lenanego ke pitšentše kgolo ga ke nna morwa motšha maubane ke nna ka kapa ya radio ta ra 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 motho mona o ka kgona go dira gore o jele motho o mona o se kwa moratela dilo tše botse ba re ba komana madula a bapile a gomme ntle le go senya sebaka ke rata go kitimela gona ka fale ke rata go kitimela gona ka fale ke ye go tšea sebaka se ke se fe moroka ke moka a dumediše motheletše kgole le kgauswi mo a re theleditšego a le gona ke ya ka kua go yena ka sona a sebopego se professor malome ka kapaga ke go tame a ke dumediše batheeletši ba bagolo ba motse community radio station a ke tamiše ka kua mafarahlahleng ke tamiše balli ba rena ba letšatši ke dumediša magoši ke dumediša baruti ba porofeta mangaka ga borena kua gae ke a letama ka moka setšhaba sa ga borena mmogo le kabinete e re neng le yona ka mo ya rena ya pitšeng tše kgolo re a letama bagalabe ba gešo balli ba rena re a leboga ge le kgonne go tloga ka gae la tla ka mo pitšeng tše thata ge le bona gore ka gae go ne le tše e leng gore mo gongwe di alega ka ntšha ke bona ngaka ka mola thokozane mma gorena o ka re ke ne bongaka ba babedi ka mo le tate le yena ka mo o ka kry-a e le yona le yena re thokozane tate makhosi ya dumelang ba gešo ya re fihlile malome ka kapa ke nagana ra ba dumediše then re nape re thome re namele taba re a leboga kgaetšedi ya ka ke tlo thoma ka mo go wena ka fao wa tšea madume wa iša go motheeletše ya ba tate le yena a tephitlhišetša madume ya ba mma gorena a tephitlhišetša madume ka gore yalo kgaetšedi ya ka sebaka ke sa gagohle thobela nna ke a leboga ke kgone go fihla mo pitšeng tše kgolo ikgono ya malome le notamiša thobela le nna ke a leboga fihla mo dipitšeng tše kgolo le kgono ka ge kgaetšedi ya ka ntle le ka ga yang kgopela raboti kgopela rompelagetše ko pitšeng tše kgolo thobela ke le thobejane age ke thobejane mmagorena thobela le nna ke a dumediša age motswadi ya ka dumediša mo ke yena mokgekolo wa thobejane age ke ga mogopodi sefamina ka ke nna mmapodi age nna ke a leboga go kopana le lena letšatši la dikgono tanki mmagorena ke kgale le nna ke belelela go tla age nna ba tara ba feditše ka hlagiša sa ka selo
thank you sello se segolo re se fa ke mang ba geshu ke mamolli o mogolo a re ngwaletseng jwa le ka pitšeng tše kgolo go tla go nyaka thušo ke nna a ge mma go rena fegolla se borarantšha mathata ngaka re kgone go thušana jwa le ka ge re le mangaka re bone re ka thušana jwang sello se segolo sa gore se nape se go tšea ka gae se tle se go fitlhiše mo dipitšeng tše thata ke eng mma go rena nna sello se segolo se se ntirileng gore ke be ke tle mo pitšeng tše kgolo ke na le bothata ke nyetšo ge ke le mo ke dula motseng wa ka ke tša thasong ke thasitše mara ke ile ge ke botša mmaka ke re ko o thaswa a rena tšeo tša gore wena o thaswa ga ke di tsene nna o sampo tša taba tšeo tša gore wena o thaswa o tsamaya o di botša bageno ba ga thobejane so tabe a ntshware gabotse pelo a ka ene o dula le bohloko because ke thasitše ebile ke tšwele ka thasong mamaka a se ke mmone ene o gona o a phela mmago gona wa phela mmago ga sanka atla go thwasa ebile senka atla go ija nyoko ebile senka atla go goroga thobe ke mang a beng a go thegile ka gae ne ke thegile ke mogala ba ka le yena kgetse diaka mama go ya thwasong o molaetši jwang ka ge le rona a šetse a tsamaile ko madubaduba se gona ena ngwana sesea ka motšere a dula le yena mosabuswa ke founne ka founela ngwana sesea ka re sello ke kgopela o fe mma founu ke nyako bolela le yena a itše a mofa ka re mma oe gape tabela badimo o tsore e thomile mo go nna jwale ya ntshwenya nna ke bona gore bokaone ke no tsamaya ko o phetha ka gore a go thuše ke ga thoma re ye nna o sampotša dilo tšeo tša gore o thaswa o tsamaya o di botša bageno ba ga thobejane e ke fetša mola ka toropa founu o ke mokoletse sello re ya mmotse o rela mamaka so o re ya mmotse ge mokgekolo a nthoga yena o re mmotse e le gore mmago o kae go ntšwa le ge re bolela so o ka gae goba mama ga a gona ka gae mama a gona ka gae lapa le tswaledi o dula le yena ngwana sesea ka gona mo motsiamo o gone ngwana sesea le ena a dula le yena mo motsia mmago le na a le sa kgone go bolela le yena a re sa kgone go bolela le yena le ga gore a re nyake ge re tlo mmona ngwana o gana le tla ga gage go tla go bona mmago lena ebile o gana ka mmago lena go tla ga gage all right tate mogolo wena o di tseba jwang nna go ala ka mogokgatšedi a ka tsameleng ka ona o kgopetse mme a bolela le ena ba palelana tlamo go nna a re nna ke kwa botlhoka mo jarateng then ke a sepela ko thaswa mphelegetše le mogatša gage sebare saka ka ba kuka ka ba felegetša kwa go thaswa ande nna motlogolo ga tšea mme a ba mpotša selo ebile le ka mo lapeng la ka a batle le wena ka lapeng la gago ga ba Ao. ko go kwele malome mma malome wena taba tša mokgekolo mmatswale o di tseba jwang taba tša mokgekolo nna ke tlile mo bogadi ba ka 1994 so mokgekolo ke motho e leng gore a gabotse mo tlhaloganyong ge nna ke ditla ka mogae ka mola jwale le ga ba sa tle mo rena so be ke ne o bona gore wa bajwa so motlogolo a rera bothata bo ba gore o tlo motšea a dula mo ga ya nnoši enana a ya ga wa robala gago jwale ga mokgekolo re mo founetša re tla o ntšee gore jwang a ke tsebe ke no bona yena mokgekolo ba motšee le nna ba mpotse so ga e se tsa tsamaile le yena nna ke ile ka re tšatši le nka mfounela ka re wena selo go tla jwang gore o tšee mokgekolo o sa re botša selo na a rawa mamalome ka rawa nna e le gore wena o tlo itirela boithatelo mo mokgekolong le ga ka tlhagela ke bothata mara o se ka mpotsa o se ka tla re botšana a wa goya tšatši le lengatla gaka ga tlo bolela le nna gore ke tsamaye le yena ko ga bo bona ka gore go ne le bothata ba gore mokgekolo wa gile a nnoši mogala bo na gile a nnoši ga le mogala ba ka o hlokomela ka mo ga mogalabe mokgekolo na nna le a nnoši ka mo ntlong ya gage namile mola a fitlha mo nna re mamalome ke kgopela mphelegetše ba re ko go botse gore o mtirela jwala ga tate and then o mphatlhela ke mo ke thomileng go bona mokgekolo lona tšatši leo namile mola ra re koko o tlo tlane mo a re ke tlo fele ke tla mafelela kgwedi ka botšena motlogolo ka reng ko mpotšemo o tsentšhaneng badimong ke re ba re yena o nyetše mo matebeleng so a sa re tsentšhe ka mo ka re o tlo re tsentšhaneng gore te re kgone go tlhola mokgekolo le ge e le gore o motse e re na a rawa ke tlo le tsentšha a se gale ba tlile a re
o tlo re tšea re ko mabitleng go ne le ngwana ga bo a tlhokofetse malomage le rakgadiage mmanago mongwe jwale ga go le ka mokgwa rena setse re no lebeletsang ke ra o lengwetse o phutha matsogo ka seke wa tsena ditaba tša batho thata re ngwana o lla o thwasa e santse o ra ire o gana ka ena jale nto e re disitseng mothathathata ke ya gore wa ya gana ka mokgekolo ka gore le ga a dula le ena nke ba re ga ba re sedimo se sa a mmolokolle a tla a mothuše alright le lena le hlatsela gore le boletše le ngwano ke Theresho o wa gana ka mokgekolo ngwana ka mokgwa boleleng ba re o a gana le yena mokgekolo o a gana ka la gage alright ga itšedi ya ka o kompotše mo le ile la te thwala la ya kua la rakiwa semmušo go ba ga sanka la te thwala la ya la rakiwa ko go mamaka mo go ngwanenu mo mmago a leng gona wa sanka ka te thwala kaya ke tšere founu ka mo founela ka mmotša ka re sello e fa mma founu ke kgopela o bola le ena a tša founu e la mofa ka re mmawe ke nna gape o tsebe taba tšela tšaka tša badimo di thomile di a ntshwenya nna jale ke bona re bokaone ke no tsamaya ka re ke a tshwenyega a re mo go nna re nna o sa bampotša taba tšeo tša gore wena o thasa o tsamaya o di botša bageno ba ga Thobejane nna ke di tsene wena le ba ga Thobejane le tswalana jwang ga Thobejane ke ga gešo ga bo papaka ke ga bo papago alright ya a ke dire so thobela le kae re gona malome re ne le ba ka ga eši ba bona mo ke ne nneta gore le ba thieleditša kere so ba ka ga eši ba bona ba re ba na le sello mabapi le tabeng ya gore o ka re le tšere mokgekolo and then mokgekolo ka mokgwa go a ganega gore a tle ka mo la gae ebile go a ganega gore ba tle ba mmone mo go wena ba rereša bogole bo bokae ke nyaka gore ke ithome mo lebakeng le la gore a ke nyake ka mokgekolo and ebile ke be ke buše ke tsene mo lebakeng le la gore ba re ke tšere mokgekolo nna ka bonna nna ge ke tšea mokgekolo ngaka moreni ke ditšwe ke bitša ke baagelane ebile e tsene le di-social worker ka gare motlhokomedi wa mokgekolo mo ga e be le molle o a tlileng ka mo le kgona felegeditseng ke kuteage le mosadi wa dulang le kuteage e le go yena mmangwane yaka motlhokomedi wa mokgekolo e be le yena ebile le yena a mogolelang mara ge nna ke bitšwa ke ile ka bitšwa sello e le gore mme wa gage o re ga boa mogolong ba re dijo di tšhelwa ka toilete go na le morwa o a motlaišang ebile mokgekolo ke motho a tshepelang mo tseleng a swere ke tlala a sena selo mokgekolo ga a kry boroko o tlaišegile ka bitšiwa ba re mokgekolo o bereka jwang ka ena ka re o go godišitše ke botša ke baagelang then ka e bereka ka tsela gore nna ge e le so e tlompalela ntho nka e dirang gore mokgekolo o na le leloko e re ke founeleng ba leloko and then ke kong gore ba re a leloko o mongwe gona go polešang le ena le kgone dira ka ska kgona go tsena moyeng then ka mo tlhalošetša ka re gape lebaka ke ke e bereka jwang a re mokgekolo ga a lokologa gore o mokie nna re bona gore o mokie ka re bele ke nnete wa tshwenyega wa tlaišega then ka re mokgekolo re e bereka jwang ge e le so mokgekolo a re ngwana ka ke latile batho ba ba bapala ka nna gantši a bankisa seabusa kogola ge ba fetša ke ba lebeletse go ne lebenkele mola la maletera makgubedi ba felela ka fao ba reka nama ba rekang ba pheta mabaka a bona ba tlo tšea tše nnyane ba nnele kgwedi sa ba fela dijo di fedile ke tlhehla le metse ke tlhehla le makula a batho ke tshwarele for leina la makula banna ba borena ba go tswana gentse jaaka ntle ke tima le mabenkele ao ka mokana ga ona go gopela tša go ja ba mongwala fatshe go fitlha mo ebileng ba lapa ya ba gore ge ke fiwa sello se ya ba gore ke botsa ba leloko ka tliša di-social worker ba re go nna ba re tuka mokgekolo o mo ke o iše ka gae mo a ka kgonang go tlhokomelega ya ba go tšeaga ka mokgekolo ke mo tliša mo nna ke dulang gona right ke tsena ya bobedi ka re go bona ka re nna mokgekolo ka re a šokišetše ke mokere o a mo hlokang a ntsebiše nako e sa le gona ke morwale mokgekolo ke mo tliše mabakeng a lena a mathomo ke ba kua mokgekolo e leng kgaetedi ya gage ka senotlelo ba ile ba ntsebiša ba rene monyane ka ga gabo mokgekolo
ile ka tšea mokgekolo ka mo iša fa monyanyeng o mokgekolo a hlapile a le sekono a apere gabotse ebile le family ya tšhoga ba re motho ga ba etla gore nao ba se ka mpho mokgekolo a ya a phetha mabaka ga gage a monyanya moo a fetša ka boa gape ka nyaka koloi ka lata mokgekolo ka mmuša ka gare go na le family le teng ikeng sente ba boa ba ntsebiša lehu ka mmakometsana ka re go lokile batho ba modimo ka gore ke nna ke mo tlhokomelang gone jale ke tla mo tliša ka nyaka koloi ka rwala mokgekolo ka mo tšea ka mo iša lehung a yo boloka fetša ka mo tšea ka mmuša ka mogae ka tswela pele ka go mo tlhokomela ka mokgwa a tlhokomelegang ka gone mmangwane bothata ba gage ga tlo sepela a ya tshwasong ge a mphounela o ba sa hlasana le moya wa perekisano le nna lebaka legolo e le gebe ke tsere mokgekolo ka tlaišo ewe nna ke itsebiseng ke di-social worker ka mmogo le baagela jale go tšeeng ka mokgekolo go a ba le ntwa e kgolo ya lebaka la tšhalete ka gore ba ile ba bolela ka molomo wa bona ba re mokgekolo go nna le tšhalete ba ileng ba emela ka maoto gore a iekeletse jale ka ge e le motsofedi wa šetseng a godile a tlhoka go ka tlhokomela tšhalete e ya nokelwa ba re ke bonane ba emela ka maoto jale nna ke fitlha ka go tšea mokgekolo ke tlo tšea tšhalete ke e berekise ge di mogamagatsake ke tlhokomele mogatake ka yone ka re nna no gape ka lapeng la ka nna go a tsebiwa mogataka wa tsogo ya mmereko le nna ke a tsoga ke ya mmereko ebile ke moitereki wa sa bulang wa tlhokang go gola ga ke motho le go dula ka diatla ke motho wa go tekemela ka maoto ke teperekele ka tlataka ke tšhalete e sennye ke e tlhokang go mokgekolo tšhalete ya mokgekolo ge e fitlha ke a itsea ke mo phethela mabaka a gage ka moka a tlhokagalang jale ka motsofadi gore le ena a dule jale ka batsofadi ba bangwe a diketle a be le boroko a thaba tshwane le batho ka mokana ga bone jale mmangwane ge a mphounela o ne a sa hlasana le moya go boledišana le nna ga bone ka lona tšatši le a reng rena re fapane ka lona a dira ka taba ya gage ya thato ge a mfounela motho ga go founela ntate moremi go thoma gore gale o re thobela le kae a rola sello sa gage sedimo ga gago ke nnete ka moraga madume mmangwane ga a ria jwang o founeng ka gage ke thoma ke re galo o no thoma ka gore tša founu o efe mma ka re gao motho wa modimo ga o sa ntumedišana a re ke re tša founu o efe mma ka re okay go lokile mokgekolo o sa le ka bathroom wa tlhapa mara go bolela ka mokgwa go lokile re ke itsee ko monee ka tšea founu ka neela mokgekolo jale ke a kwa gore mane polelo ya motho le mokgekolo ga e sa le e botseng ya ke tsanya ke leina le legale ba mputsa ka lona lela santse le re ke mang santse go riege ke re no polelo ya mohutong ka tla ke sa e dumelela mokgekolo le be le motlaiša kwa gae madibadiba mara se tuela a dula le nnamo ke tlo gopela order ene ke tlo gopela gore le ge le bolela le yena le be le order bona ka mokgwa wena o bolelang ka gona a ke tlo dumela o bolela le mokgekolo ka mokgwa ke ga le motshwenya enough is enough a ka le fetša le mogatšaka o ba le mo a no thoma le ka go no kuka matlhapa keteketeane sa gago mosadi wa ka kwa leleme la ndebele mosadi a ka no thoma le ka gore ba babe gore a kgotsa ka sagagabo sa sendebele ka lebaka la gore le mogatšaka matlhapa a se ka ntšhantsoa ka gore ke ra le mme wa ntswetseng a se ka nthoga ka matlhapao le yena mmage yena o ke mo tlhokometseng ka e nako le yena nkgodišitseng go tloga bonnyaneng baka a ke gopolo letšatši la motlholo ke ria foto mokgekolo a mpitsa ka tlhapa le yena a mpitsitseng ka lona ke no fetša ka gore mmangwane go lokile ga gona bothata mara o tseba gore go tloga le kgono nna ya ka le wena e ka seke ya fela ka letlhapa le o mpitsitseng ka lona nka se go fetole nka se re selo mara o tseba gore ya ka le wene e ka sehlwe e sa fela tlhapa le o mpitsitseng ka lona ke fišo mo pelong yaka le yona ntheng baketseng gore le ga le ka thasong le ge a yo ja dintwaso tsewe le ge a phetaeng nna a seke a ntsebiša mola e bane go na le ba a ba ka ba tsebiša and then ba ntsebiša ga ke gane ka mokgekolo e ke tlo morwala ka mo sepediša a mo phethela lebaka leo ke tla mo lebakeng la malome wa leng ka moo malome taba ya e bolelang ka moo ya gore nna ga ka mo tsebiša ebile le ka ga ketse ke ya mmakatša ka lebaka la gore dibeke di tse pedi morago ke tswa ka lapeng la gage ke ba tsebiša gore ke tlile ka mo ke tlo hlola gore go eme jwang ka re mokgekolo kua go nna ande ke mo phakela dipilisi gona mo maduaduba ba tse gore ke phakela mokgekolo dipilisi ka moraga gore mokgekolo ba sa phakelwe dipilisi ebile a sa je e le motho o beneng o phela ka tlala ebile o omeletse o phedile jale ke mo phakela dipilisi ka 3 months ga 3 months e fedile ke a gopela le mmerekong ke sepele ko
tshwenya ke taba ya ngwana mokgekolo wa robetseng e le go mma ngwane aka o mogolo ke tshwenya le ke taba ya malome ka bua ba robetseng gona ka mabitleng mabitla a timela dipula di gogola mabitla ke nyaka go ria letšatši ke teng and then re bonang gore re ka lokiša jwang ditlhogo tša batho bane mo ba robetseng gona ka re bana le bana ba bona ka motshwanege ba itla re kgone gore re ba kwele botlhoko re ba thuše re ba bontšha mo ba leng gona batswadi ba bona ka re mokgekolo o šetša godimo neng le neng a ka na robala arawa ngwana ka o bolela nnete mara malome a go ga ona ke tla mo tsidiša ga fetile then ka ra gona bothata ke nna o la ka fulara ka sepela ka tla ka mogae ka tsidiša mma gore no ke tšwa latelela gago ke tlo lehlola ke kgweditše se then bophelo bo tsamasa go riega tswa lesolso then ra tšwela pele ka bophelo jale se batho bolela mo nna sa mmakatša gore sa mathomo ke baganetša ka mokgekolo sa bobedi ga ke nyake mo ba itla mo nna ke leng gona lebaka la gore a se batla mo nna ke leng gona ke leng batho ba ba gešo bao ba tshwenya ke madila sa bobedi ba tshwenya ke mahlapa sa boraro ba tshwenya ke dintwa ke dilo tše ntši tše ba di dirileng pele ga ka tše di dirang gore ke bone gore seriti sa ka se ka feletša se feleletse fase ka maitshwaro a bona ka bona gore go na le tše ding tša dilo ge ba nyaka go di phetha le mme wa bona go kaone ba ntsidiše nna ke morwale ke motliše go bona because nka se kgotlelele mahlapa a bona dintwa tša bona maruga a bona ba no a bitša no makining go etša yena mmangwane a leng ka moo ke motho mongwe a tshwenyang ke madila ebile o tshwenya le ke mahlapa a mpiditseng ka ona pele ga modimo ke a bolela le pele ga badimo le moratšage ka kua gae ba bitsana ka ona ba tshwenya ke mahlapa bothata ba bona ke mahlapa le dintwa wa ikušiša so nna ge ka be ba ile ba ntsebiša a ile a botša ba bangwe ba ntsebiša nna be ke tlilo morwala mmage ka mo iša mo phethela se se tshwanetseng ene ka mo tšea ka mmuša ka mogae ntho kgolo ye e batliwang mo ga ba le botse nnete ba seke ba le senyetšana go bakiwa tšhalete ba nyaka tšhalete ya mokgekolo mo gedimo ga gore nna tšhalete ya mokgekolo ke rekela mokgekolo dilo tse di nyakegang gedimo ga nothing else go feta ka mokgwa bona gale ba dira ka gona ba tšea tšhalete ya gage ba phetha mabaka a bona gomme ba tlhobela mokgekolo a bolawa ke tlala mo ileng ka kwa botlhoko tšatši le ke ile gona kwa ke ile motlhola ka hwetša mokgekolo a sepela lebaka la go tloga mo motsia mo mabenkeleng a dikoparata distance ya go tloga mo go tla ka mo lena le leng ka gona ka mokgašong gore a yo nwa tie ka morwedi ya gage gomme ga a fetša a bue ga a tshile tsela a tshilele ka bua ka re ga go na le motho a robalang le ena ba monyanya ba re wa nkga ba senya go le ena mo gaufi le ena ande ke nnete mokgekolo ge ke motšea ke motlišamo mogatša ka ga tša wa šina mokgekolo a e hlatswa motšhino wa ka wa go hlatswa ka boroma ka dijo re ke re motšhino o hloma bjang ge ke ya mola mosadi a ntaeka ka mola gare ke kry-a leraga go tlhasekwa metsi a palela ko go feta ka ditšhila tše mokgekolo ke tso motšang ka tsona ke motlišamo mara ntha mathomo a gola tšheleta go feta ya bakgekolo ba bang ka gore tshwanetse re a be le motho a motlhatse jang tshwanetse a be le motho a motlotjang a mo direla 1 2 3 mara mmangwane le bana ba gage ba tea tšhelete ba phetha mabaka a bona bo malome ba na le dintwa go etša malome a leng ka moo le mosadiaga ba na le dintwa tša bona ke ba leng malome ga a thomile mogatšaga go a thoma ntwa ga a tšhaba o tšhabela ka kwa go mokgekolo ga a tshwana maatla o tshwanetse o a thibe ka diatla o robega diatla mokgekolo a modimo ga a sa tswa re o riang a kgone go robala o phelana le boi le ba bangwe ba ba robaga ge ba fitlha ka kwa bošego ba arogana ba lwa ba pšhatla mafestere mokgekolo le o no kitima ditsela tše ka mokana ka tsone go fitlha le mo batho ba šetseng ba mmelaela gore o ka re mokgekolo wa seleka go se ka mokgoo ande dilo tše ka moka tsona di be di buša nna botlhoko ka gore mokgekolo nkgodišitše a re mo na nkgodišitše ke dula le mokgekolo go tsenye bothata ka mogae bona ba bua ba nraka ka mogae kgaetsedi ya bona ke kgolo e ileng a robala o be ke bolela ke re re tshwanetse go tsosolotša le ditla la gage ke ena ileng a buka aparo jaaka a nthaka ka mogae well a se ke ba le bothata ke ile ka mo latela ka mokgwa nthakileng ka gona ka tswa le nna ka tlhaka le bophelo ke ntse ke sepele ge ke ntse ke sepela modimo le badimo ba nkora botlhoko ka hwetša mosadi ka ba ka nyala ka ba ka kry-a lapa le lengwe ka ba ka reka sene se seng dilo jaaka di sepela ga botse badimo ba ntlhokometse ga gona bothata fela ge ke bitsewa nna ke biditso ba re mokgekolo wa go tšeng wa tlhaka ka sepela ka yo motia ka motliša ka keng ande nako e telele ya gore nna nka kopana le bona ka bolela le bona ke tlo itšea ka ka re metlhego o fitlha bo malome ga ba gona ba majwaleng gore wa motšeo mmea mo le go bolela le yena ga gokwe yes ya di kwiša bohloko ka nnete mogala bo boletše dipointe tše ntšhi kudu a
a ke thome ka go botsiša song dipolelo tše mogala bo a gešo a di bolelang ba ga gešo ke tšona o bolela nnete yana o bolela nnete ngaka o bolela nnete mogala bo a bolelang mo o sello go ne le ma bolela nnete go ne le ma sa bolele nnete ntate moremi mokgekolo ke mme wa ka o mpelege o ba robala go nna a ijanna mehlele mehlo o ba robala go nna le ba gelwane ke ne le ditlhatsi tše ntšhi tše e leng gore mokgekolo ne ba mmona a tloga a khiela ntšibana a etla go nna a tlo robala a etla go nna a tlo robala ka baka la gore o ba dula noši and then ge furugo ga a tsoga before a tsamaya o tsamaya le tee o a tsamaya o topolela gona gae ntšibana gape o swere dikobo o tla go nna o a robala nkore re direng ka tsela e kgaitsedi ya ka o nwa madila aowa gone jola ke sano ne ke enwa mare gone jola ke sano kgaitsedi ya ka o nwa madila aowa ga o sa nwa ka nako o dula le mokgekolo o be o sa nwa ka nako eo ne ke sano bo o dula le mokgekolo o enwa jwala ne ke sa dule le ena nna ne ke dula gaka mmana e tla go nna ka marobalo fela mokgekolo ka gae ga botse ba dula le mang na dula nnoši why mokgekolo a ba dula nnoši le gona lena le morwaga le gona nna ke motseng wa ka ba ntšheditše magadi ba amogetse dikgomo mogala ba ka o nnyetse ka dikgomo tša go sepela tša maoto ba di amogetse a ba nkgopela a nnyakela stena nkagela ke dula moo le ena ke nyako o kwiša ya gore go be go e tla jwang gore mokgekolo a belege a dule a nnoši nke o e arabe moga tša malo wa bona ka mo motseng go na le mathata a magolo ene gore go na le mathata batho ba ba teneelela ka madila nna since ke thomo o dula le bona ka yana 94 eo mokgekulo ke tsere ke yena mo ne ke dula gona a re ngwanaka ke a boifa ke kgopela gore o tlo dula mogau o nyake stene o tlo dula mogausu le nna ka ra ke ntse ke nyaka stene se ka se kry-a vele mogausu le yena mogala wa ka na a santse a sa toroga toropong ge ntse ke dula le yena o ne a se gona ebile na le kgole le rena re ne le o mongwe wa robetseng re dula re le ba babedi le go sene bothata go sene ditlhakatlhakano o o rile go tswelela ga ke tsore go ile go a change ka ya ba gore nna mokgekolola o thoma go ntšhaba go tswelela o fe mogadi boago ya ba gore mokgekolola o nna o thoma go ntšhaba jwanong ene ke tse gore jale santse gore ke direng ke nna le re kgaolane ka terata nna le mokgekolo ya ba gore o thoma go ntšhaba a ke sa kgone go tseba go thušana le yena ke nna ne ke swanetse gore a je ka gaka re kgaolane ka terata mokgekolo o na le bana ba ba kae banyana ke ba bane le ba bararo ba shimane ke ba bane 7 go tlhokofetse ba ba kae ba babedi go shetse 5 so 5 ye ka moka ga yona e no tlogetse mmago bona a dula a ne a nnoši e le mokgekolo ka lapeng o ne mengwe ge me kae mmago kgaitsedi o na le 98 so ntwe e beng e dira gore le tšhabeng go tšea mmago lena kapa le tšhabeng go tlhokomela mmago lena e be e leng re sa motšhabe then why a ba dula noši tshwantse la ka o agile o ne la gage a nyako ya ko go wena le ka mo ga ka ba senya go nna mokgekolo a sa nyake go dula totally not today mokgekolo problem ya gage thata-thata e ko sedimong jwale ka gore sedimo se a ba se latelele ne le motho o ka reng o hlakane tlhogo ka then sedimo se be se palliša le bana ba gage gore ba mo kgotlelele gore bona ba kgone o dula fase gore ba se hlakantšha bona mokgekolo o dula ga noši mogala ba gena a dula ga ga noši and then kgaitsedi ka nkore ke tle ka mo go wena gape mokgekolo re bolang ka ena ke mmago o malapeng a batho le aware gore ge mokgekolo a šetse a godile mo mengwageng mokgekolo o ya thuding tša gore o ba go ntšheditše dikgomo ba go kgopela ga se lebaka la gore o be o ka palela ko go hlokomela mmago jwale o le paletše mokgekolola kore ke nyaka re boleleng nnete mokgekolola o le paletše go fihlela setlogolo sa gage se kwa mabarebare kapa sona se ba le lešoko la gore koko a ka se dulane a nnoši re le gona ene re ka kgona go mo hlokomela
mara taba gore re palele ke go dula le ena na a sa nyake mo go nna nane o tla ka go robala fela re mo ngwanaka ke tlo no tla ke tle ke robala le lena fugo ke tsogo ke boele gae bothata ke gore koko a bothata e le gore a re ga ka tla dula le nna ba ba buta ka batho o tla ba nthasetsa ba re nna ke ja tšheleta mogolo jwale ga botse go njwale le nyaka mogekolo le nyaka re go diegeng ka mogekolo ena a nya ke mogekolo ga botsene o nyaka gore ge ba santse ba mo direlo tša sedimo a mo kgopela a kgone go ira ba moadime yena ke kuša gore batho ba ba loile ke re wa kwa gore o rogile o fela ke kuša gore ena o nyaka gore ba boelane and then a tla ra nyaka mogekolo a kgone mo kry-a alright a o lokisa dilo tša gagwe a re kwaneng mo mogekolo re bolelang ka ena o gona o kgona go tepolelela o gona tate mogolo o gona ngaka moremi ebile ke na le yena mo re taboge ke television ke le kwa gabotse be ke kgopela go no bolela le koko ene pele o ka bolela le yena tla ke go botse tabeng mo mogekolo o itse re ka fitlha mo koko a ka mmele ga mme a go bala boroko bo bompa go mmakatša a ona bošego le motsegare re ke lefena papa ka mokgo le thomileng le bolela dinnete ka gona re kgopela re ge re kgopela mogekolo le re fe mogekolo re kweng lehlakori la gage tša gore o be a sa roba le boroko ke ntho ke dirang mogala re kgopela koko mo ntho ke dirang mogala be ke go fa ena re kgopela koko mo alo makoko le kae re gona le kae koko le bolela le ntate moremi mo radiong ya motse ke ne le malome ka kapa ka mo mmogo le morwa le morwedi le makoti taba šidiwa wa di kwa ka fawe o wena ga o ye felo o dutse gabotse ngwane o reng a re monkere o tlile go nna ke mbitsa ke kgatse ke nnosi mo marofing ka ntlha ga go koko ka ntha go go a riagalang aowa ke ge ke laiša dilo tša ka ke laiša ke tla go ena ke thabela ke kerea mogapo bowe ke kerea sa go ja bowe ke kerea sesepe bowe ke tlhapetša ke thoma ke ba bowe alright ga botse koko o kompotse mo ka gore ga itša dišule ena ka mola o re go a ganega gore a batle mo wena o leng gona ba ganetšwa ba bolela nnete aowa a se ke ba le ka bone kgaetšedi o ne nako ka o sa bolele le mamago ke kgale ke sa šo bolela le yena o nyaka gore go liegeng ka mama gago nna ke nyaka gore a mpotse gore why ke mmotsa ke re mmatabela ya ka ya badimo e thomile ene a itseba e le ena nkišitseng go phasa dulong le gona ga gabo moabele gong gona e kgono a re nna taba gago a ke itsene o e botse ba ka thobejane na wa mo kwa koko kokwa go rena kokwa go rena hello ga botse lena ka pelo ya lena le moya wa lena koko le nyaka go dula kae le nyaka go hlokomela ke mang le kgono ba le theeleditše ka moka ga bona koko mokgabuya sa phela dianong moretšare o ye wa ge moago wa mokgalabjo wa gagago mogekolo o tsofetse gape koko wa bajwa mo tlhaloganyong from ke sa tsena ga gage
ya wa tseba re a ye gona mola go monnola warra warra yelo wa ba jwa ke kole taba ye nngwe ya gore mogekolo mo bageshu go be go kwagala gore o ka re be ile motho e leng gore o a fokola a dula nna nnoši ka kua gae ke na le dipotšišo šedi tsona mo potšišo ya ka mathomo e re nna kgaetšedi yaka nke le mpotšeng mo taba ya mogekolo ge a dutše kua a dutše le abuti le fela le sa ye go mohlola na ka nako mogekolo ba dula le lena kua gae o dutše le yena nako e kae gona mogekolo o ba hlokomela ke mang mogekolo ntate moremi o ba dula le ngwana sesiaka go e leng gore go njwala a gona o robetse o ba sa dule le lena o ba dula le ngwana sese and then ngwana o sesiaka mošimane o ile a tsamaiša ke yona mebereko a re o ya meberekong ga ko sta re mogekolola o šala a nnoši so ga a šala nnoši ge e ba bošego o a boifa and then o tla go nna ke mo fa marobalo wa robala ke mo fa dijo wa ja le furugo ga a tsoga o tloganole tee and then o tlogela dikobo tša gage ga a fitlha kua gae o no bula wa arakarakanyana wa dula no tlhapatlame ntši bana stile gape o rwala dikobo o tla go nna o tlo robala kore mogekolo ga botse go bolela nnete ke kwela abuti a re mogekolo o ile mo hlapiša mo iša modirong gore a re mogekolo kua gae o be a hlapiša ke ngwana mogekolo a se motho o ne a palela ko go te hlapiša o a kgona go te hlapiša problem ya mogekolo a ga botse mo tlhaloganyong ko go kwela ya bobedi ke kwele abuti a bolela taba ya gore batho ba šetše ba nagana gore mogekolo mo gongwe ke motho e leng gore o ria dilo tša go tswa tseleng le tseba eng ka yona bo ka monaganela ke re wa bašwa nako ngwe o ntšha diphatla tše ka mo ntle o di latlha ko ntle dizwana wa di epela ka mofase dilo tše ka moka wa di tšea wa di latlha o ba epela dizwana alright nna wa bašwa mogekolo ke kwele abuti a lla ka taba gore ka mogare ga lapa le mogekolo a beng a dula go be go newa madila go be go enwa boma ka moka bana yana se seaka wa robetseng moo na enwa le ena a butaka na enwa le wena bo enwa le nna ne ke enwa and then ge go nwele le ka moka ka mogae be le phela buang kgaedi nna ne ke se ka gae ne ke le gona mo staneng saka o wena bo enwa o le bogadi ba gago malome o emiša letsogo Thobela age nna ke dutse ka gaka ka mola ga mmebe ke sae a ke ya ba ba sa nnyake no raka ke mang ba sa na raka nnyake kwa la spona robetse unmet ba sa nnyake be ke fela gaka ke le magweng go fitselela ke fela ka mogo ke phelang ene be ke sa no jwala go bona ke no jwala le gona ke boreka mo kerekang ke a matogong aka ke phela ka mogolo mo mosadi wa ka today ke ne potšišo mo go monnola o ka re o tswele mara ba tletle ba boela go yena gore ke kwele a re a kere ke setlogolo sa monna kere and then o nyetše mosadi o dula le mosadi ya gage go era gore mosadi ya monnoki ke makoti ya morwedi jwale ke kwele a re mogekolo wa bereka ke buile ka mokwa a re le yena ke motho a berekago jwale potšišo ke gore mogekolo seemo se a leng go sona gone jwale ge yena a ile mmerekong le mosadi a ile mmerekong mogekolo o šala a hlokometše ke mang mogekolo wa 8 years 98 yeah wa 1998 I mean wa 98 years 1938 mogekolo wa 98 years go ra ro šetse ka 2 years gore a dire 100 ga go ne ka mogoba ka reng o kgona go te tlhapiša ke tlo ba le problem mongwe mongwe le yona ga ke tsebe mara ke be ke rata gore monnola ke maki alright ke maki wo Thobela le kae re gona ke ntate moremi wa bolela mo ya re ka mo mutse ka mo meagong ya kgašo re ne le ba leloko la ga borena ke bona ba ga Thobejane gore ke ba gama ba Thobejane re kgopela le re timeleng radio Thobela re ne le leloko šile lona mo la ga Thobejane bo sesi ba lla mabapi le tabeng ya mokgekolo re bona the right reverend a re fa founu mo a re le bo Maki le na le tseba eng mabapi le tabeng ya bophelo ba mokgekolo le bana ba gage mokgekolo ga Thobejane ke agile le yena ya
be ke mohlompha jwale ka koko ka baka la gore ke mohlompha ka baka la re tswa pleke e re tswa snotlele ge ke fihla mo ge ke yaga mo so ka mohlompha ka mo dira motsadi yaka ya so bophelo ba mokgekolo ne bo sa kgatlhise nna se ntlhokomele kaone ya go fitlhelela ge motlogolo a re a e tla go tla go motsea ge a fela a e tla mo tlisa di-societeng ditleliniking ba fela a feta mo go nna a tompontšha ena a re mmago ke kana mokgekolo la shu awa ke bona yoa mokgekolo o fetse gabotse mokgekolo gabotse wa kgatlhisa ya go phala gage a be a dula ka ga gage a be a na nnoši mokgekolo be a dula nnoši mokgekolo ba sa dule kore bana ba gage be ba sa motlhokomele o ba dula nnoši o be a sena tlhokomelo le ga teng o botse ga a gola go be go no swana go ya ka lena ka mokgwa le bonang mokgekolo go njwale a dutse ka lapeng la setlogolo go ya ka lena mama le bona a dutse ga botse ebile go sene bothata a phala nako la ba a dula mo go njwale ba nyakang gore a tle ka gona mokgekolo ge a dutse lapeng leo la setlogolo sa gage o dutse ga botse kudu wa kgatlhisa kore go ntse re bile a ke sa mmetsa mokgekolo ke mma o kgatlhisa kudu o phala kage o phala mola a be a dula ka ga gage a na nnoši ka gore o be a sa je o be a sa nwe metsi o be a phela strateng fore go mollo mong a ya kgonyeng go ya ka kwa go yena o le kono koko o tsogola ke re e re ke ye ko nwa tee a go ne sukiri a go ne selo ke be ke bue le yena ka mogaka ke re a re tsamaye re o nwa tee ka re ka ga gago sefa a go ne tee a go ne selo nna ke be ke re le kono re tlo ja ka ga gago ka re o tswa mogolono go noswana wa tseba nto e mmakatšang ka taba e ya mokgekolo ke gore bona mokgekolo o tšere ke setlogolo potšišo ke gore wa e lena le le bana ba mokgekolo le be le palela ke go tšea mokgekolo mogadibo wa e be le sa tšee mokgekolo a be a tšee ke ngwana setlogolo le gona nna mokgekolo ntate morena thobela a ke nyako go mo senya o ntšere ne ke dula ka gausaka ka re go dula le morwage a romela batho go a gešo ga sena ba romela ga gešo mokgekolo a re mo nna rena ke a boifa ke kgopela gore o tlo o dule le nna mo o nyake setene o batamele mo kgaosoleng le nna na goga kobo ka mokgwa na goga koba e ya gago so ka nyaka setene ka dula kgauswi le yena re dutse go sene bothata fela ke re wa ditsa dintwa jaaka mo lapeng ka se tsebore go iregileng ene nna ke ngwetse a gone gore ba rene ke tla mo gapeletse gore a tlo dula le nna ga a tšere ke barodi ba gage le nna be ke phapata matsogo alright ga e tšedi le bana ba ba kae mo go mokgekolo go mokgekolo go ntse le go šetse nna šetse 5 be ba le 7 go tlhokofetse 2 alright go šetse 5 ke lebaka le legolo la gore koko a ba fetša tšea ke setlogolo ebile a dula ga botse lapeng la setlogolo nna go le hlola ke eng mo e leng gore lena le ka palela ke go dula le mokgekolo tate šo o emiša letsogo ke emiša letsogo ya ke le thobejane thobela nna ke bile ka gaka twins la ka o na le mosadi o ne la gagage o dutse kwa nnaka a senganya ko le bana ba le twins laka le ga twins laka le ka mogaka ya ba gore bana rena re tenela le basadi ba rena re dutse kua a re sa tsena ko wena go ba le ba šalang le bona ka mokgwa go fitlhelela totfonta ga bele ke dira 60 years go kwele nna ebile de ke tshepetse mo yena oke a ke re ke fejane fela bothata ba mokgekolo gore ntate morema re nyako tlogela go ya kwa le kwa mokgekolo wa bajwa mo tlhaloganyong ene a nyako robala a nyako dula straight ka moga mara mokgekolo a ke re ga bajwa tlhaloganyong bana ba mokgekolo maekarabelo a bona ke go tšea mokgekolo ba mo alafiše problem ya batho ba ba teneletse ka madila ya ba tlhakaniso ke ntwa ba kgone go rerišana ragadi why wena o palela ke go tšea mokgekolo o bo o dule le yena ka nako a sebe a dula le motho before a tlo tšea ke setlogolo ntate moremi na a sa nyake selo mokgekulela ka poleka gaka na a nyako o dula a nnoši na a sa nyake selo le kwa go nna nane o tliša ko gore o dula a nnoši and then bošego wa boifa and then ka mmotša ka re mme wa o swane o dula le nna mo nnang ke kwa mme o wa gana ka mo mama ke kwa o ka re le ya gana mo mogaleng ke a gana ntate moremi ba tla ntshwarela e re a ke botse nnete moredi wa mokgekolowe mokgekolo o be a robala go yena na a robala go nna mama manyana mma gore a ke re o tlile moki batho ba go bolela ba go fa chance re gopela re le wena o ba fe chance
tswela pele Makhelwane. mokgekolo o be a robala go yena furugu ya furugu e seng ya 7 or ya 8 mokgekolo se tša wile difo bana ba ya sekolo mokgekolo se tša wile a le ka gae a fihla o tša thapo le lepaka o ya dikgonyeng a boya dikgonyeng o go tša mollo o seleng tee a no go tša mollo just gore o go tiwa mollo Esther ke ile ka bolela le yena ka mokgekolo ka re Esther mokgekolo ka re fifa le a mo golela ebile go ne le tšhelete ya motlhokomedi mo tšheleteng ya gage ke kgopela gore why morwedi o wa gago o a fiwang tšhelete ye ya motlhokomedi a sa dule le mokgekolo ka mona ka buša gape ka re ke kgopela gore ge le ile se a buša le ile golela mokgekolo mo rekeleng disipa tše pedi nna ka rena ke neemetse ke ithaopa gore ke tla mo hlatswetša ke bona mokgekolo a kgamathetše a le ditšhentate moremi go bo o ka bona mask o na o tswalela ka ona mask no o tla kwa bohloko gore na mokgekolo gabotse o nee bana gore go diregang ka ena mokgekolo o na a tlaisega nna ke ile di-social workeng ka botse di-social worker ka re mokgekolo shukambo o need a help motlogolo a ga re ga a tlile ka re sello go kwa o godisitše o go boloditše o monna le kono ka baka la gage nko tšee mokgekolo nko tlhokomele mokgekolo ke sa raya modimo ke re nko thuše go tlhokomela mokgekolo a re mmago ke kane ge gore se kerieng ka re sepela go bolaya le mogatse ya go tee mokgekolo le motlhokomela ke ge sello a etla a tlo tšea mokgekolo ebile a etla ka lapeng la ka a tlo mpegela gore mmago ke kane le gode ke tšea mokgekolo la ke sepela nae ka re ke a go leboga sello tšatši na buileng le yena ba tswang di-societeng tša mokgekolo society mo madubaduba o sa tšea treatment ya ge mo madubaduba ye ebile nna ke tsebileng gore o tšea treatment ge a se no tšea ke motlogolo wa gage ke ka re ke buiša gore ka nako a bja nnotši ba e tšea jang treatment eo gore ba sa etseng a sentaetša yena gore mokgekolo shu mokgekolo ba a hlapile a le gabotse a tsereditše jana ke re a tserele teki ya all star go bontsha gore wa tlhokomelwa mo o tlogile a sene le stanta fela wa apara leoto a sene khiba ya go ya mogolong a rata fete kore diaparo tsage di kgeitse ke ditšhiba e sa bolele nnete ka mmane Magorena ba sa mo tlhokomele Magorena Makhelwane re a leboga ntate ka ka kgaitšedi ya ka moragadi tate ke tlo tla ka mo lena ke bona letsogo Makhelwane mo o bolela ka gore ka lapeng la mokgekolo mo abeng a dula noši dijo gantši e be e sabe tše enough dišipe tša go hlatswa tša go hlapa o ka re ke dilo tše di beng di leka-leka mokgekolo o be a sene dieta o be a tetshepela ka loto mokgekolo wa modimo le mask wa beng a o apara o be o šiša diaparo tša mokgekolo di be di sa kgahlišitše di le mo mmeleng wa gagwe mmago jwale ka ge e be e le motswadi ya gago a etla a robala go wena o be o re go mo lebelela o be a go kgahla wena jwale ka mokgekolo o e leng gore o sekono wa kgahliša na sa nkgatlhe ne ke e kwa bohloko o bona le ditšhila apara ditšhila ga ke re mma o ehlobola re go hlatswetse a sa nyake selo ande mme wa bolela mmo a sa kgahla ke go bolela nto a sa e tsebeng ke šetse ke ile ga sa dula bogadi ba gage ga ke kana ke rekile dizwana ke sa dula ka gae mma ditšere a di pšhatlile ke ya go llela go yena ke mmotsa ke re mma kwatle ke rekile dizwana mma o ditšere o di pšhatlile pelo ya ka e le bohloko mokgekolo le ona a sa nyake selo ne ke e kwa bohloko fele pelo ya ka ne e le bohloko right go lokile kgaitšedi ya ka o be o e kwa bohloko ge e le ga jwale gona re ka mo radiong gone jwale o tlo theoša maswafo moya wa gago wa ya fase ka baka la gore mo a re ka lapeng mo o dula go gona o theeleditše ke setšhaba se se ntšhi kudu se e leng gore ba bantšišetše ba commenta ka enga ye o neng le yona mo go wena ke na le something a ke tse gore ke tla re ke putsišo kapa ke eng moroka mokgekolo o paletše bana ba gage ebile bana ba gage le bona ba paletše mokgekolo jwale putsišo ye ke neng le yona kore
ye nka e botsišang ba yaraba e le ba bararo ba tla e baka wa ka yarabang o lokile kgaitsedi ya ka o bolela gore mmage o be a se mo maemong a mabotse o a dumela mara o a bua o re mokgekolo o be a sa nyake selo go ra gore o be a palela ke mmage yena o e leng gore o kgona ke setlogolo gone jwale then ntho e leng gore setlogolo o a e dira gore a kgone kokwage ke eng e beng e palela bana ba gage gore ba kgone mokgekolo ba mohlapiše ba mohlatswetse a be gabotse ye e kgonang ke setlogolo ye e paletseng bona e le bana ba mokgekolo le be le palela ke eng e kgonang ke monnola mokgekolo la na sa nyake selo na Kgaitsedi gana go gana wa nkwa wa ikwa butšwaka ke re ntwe e paletseng wena go laola mmago o mohlapiše re ya kwa gore o be a gana mara jale ngwana se se go šule kua wa mokgona wa tseba yena gore a mokgone o bereka jwang wa tseba gore yena a mokgone wa tseba gore yena o bereka jwang so wena o be o kgetha gore o kwe ka mokgekolo wa 80 years kapa wa 90 years gore ga a nyake go hlapa ga a nyake go hlatswetswa o no motlogela e le mmago a le ka mokgwaleng ka gona ene le gona ntate ka gapa na kwa a to ba tsamaya ya kwa go moshimane go ngwana sesaka ne senke a hole ka mogomma na senke e be mthomogolo ka mogo ene ga ya mogolo na tsamaya le ngwanyana ka mathomo first bono ka kena na tsamaya lena mogolo and then ke ene ka go mlokela mo dilong tsa megolo ka re kwa na o tla mtlhokomela nna ke nya go batamela mo ditšheleteng tse ba tle ba re go sasa nna ke te tsapota ka tšhelete so gone jwale ge o lebelela mokgekolo ka nakwe a dula a nnoše le ka nakwe a e tla robala go wena le ge o mo lebelela gone jwale o kgatliša ka nakwe a beng a dula go wena goba o kgatliša go jwale ga a dula go setlogolo nna sense ya go ngwana o isa ka senge ke no mmona le ka matlhoka sinsa motse ya selwa senke ke mmona malome ene o ngwana se sa ka ke be ke sa morate mokgekolo gore a tsebe thabana ga bo mosadi ya gagwe ke ka ba ke laka o mfounetsa re mmangwane e tla le mma kwa kgaitsedi aka ke sa go kgopela gape ke re maswafa ga go nke a e fase enga e ya gago ka morediong ga re inyake wa bona enga e ya gago neng le yona ka morediong a re inyake ka gore mo re le ka go lokiša mathata a e leng gore a paletse lena a kgonne ke setlogolo ke ngwana se se a lena a le paletse mmago lena o le paletse jwale re kgopela gore enga e o neng le yona gone jwale a re ka kgorong ka lapeng la ngwana se se yago a re ka gagago a re ka lapeng la mokgekolo re ka mo rediong re le ka go lokiša mathata a paletseng lena tate mmago sa le mmonaneng la mafelelo ka matlho a gago ke a tshepa gore ngwago kwa bo 4 wa bo 5 o sa mmone sa mmone right mogatša malome o ne le ngwage mekae o sa boneng matswalago nna ke mmono na ngwago na a tlile molagae ene lebaka la gore se ke ra mmona mošimane o nyetse matebeleng o rile mo rena ga ka letlotla ga ke le tsentšhitše a se gore ena a re nyake ka mapele ge le tsentšhitše ke mang yena sa dire mmereko wa gore tsentšha o nyetse matebeleng jwale nkane a tsentšhitše kokwa ge a se a le tsentša semmušo ile go nna ka mmotšiša kare kuku ge re santse re mmone re tlo bereka jwang ka na re soro tsentšha re moga tša malome ge ke nyala ke dirile dikoloto tše ntši so ke emetse gore ke fetse dikoloto ntane ke tlo lebitše no wa bona mowe nna o mpoditše o dia phošo a re gane gore ka Sendebele ke molao wa setšo sa bona mara jwale gone jwale ntwe e dirang gore setšo sa Mandebele se thibele family ye go tla go bona mokgekolo ka mola lapeng lela gore gore e be e swanetse e bue e thibele mokgekolo go tsena ka mola lapeng lela la setlogolo ka baka la gore gone jwale batho ba ba ka se palele ke gore mmago bona a be mo e leng gore bona ba nyaka go mmona family e ne mathata a yona re a dumela mara mokgekolola ke mmago batho ba mo a dulang gona ba swantse ba bele allowed ya gore ba mmona jwale e kwa ge monno a ne 4 years a sa bone mmage ge mokgekolo a ka hlokofalela kua ga setlogolo sa gage le gona ba ka se tsene go diagala eng nna ke ne potšišoše ke a lesola le ba bararo ke ya mathomo ke a lesola lena le ba bagolo le ka se dumele go kwa ka setlogolo se le seke la tla la bona ngwana ka lebaka la gore ke sa tswa go nyala kae ke lena nkebe le registrolo la re setlogolo o bereka mmereko mo botse o swere mokgekolo ngwanaka wa bona rena bo mmane ya gore sa pallwa wa bona rena bo rangwane re sa pallwa wena o bereka mmereko mo botse bothata ke gore mo lena le ba bagolo le rile bošaedi number 1
mogekolo mama ka se dule le lena ka mokgo le leng ka gona wena ke kwešiša gore ka mokgo neng enka ka gona go hlakantšha le badimo ka mokgo be ba go swere bo kwata kudu go feta ka mokgo o kwatang ene ke kwešiša gore go sane taba tše ntšhi tše di leng mo go wena di go kwatišitšeng nto mathomo shi lene 4 years pale sa bone mamago lebaka la gore se kwa ya go mmona o thibela ke empa a ka botsa ke motho wa ko ka ebile ke tefelela ke nnosi ka mo lapeng la ka ane bele ke tsere decision gore nna ke tla tswela pele ka bophelo ba ka mo go ke phelang tate mogolo ke tsege mmago lena ba jwa ke mang santša mo alafe ntle le lena le bana ba gage ke rena and then ge lena le bana ba gage le ngala mogekolo le ra go reng tate mogolo re mo kry-a jwang ka mokgwa gore mmago lena o timetse le emetse gore a robale le tle le riele setlogolo tshele sa gore na bo isitše kae mmago rena ene gone jale mmago lena o dutse le ngwana o e leng gore a tsebe selo ka go fepa motho mogolo o a leka ebile o fetša kgonne ka maatla le bohlale ba batho ba ka ntle lena ba ka gae le gona tate mogolo ge tate goba mama ka tsogo a hlakane hlogo nka se neelle tate ka ditlogolo ka bana ba ka nna ke le gona lena nto be le santse le direla mathomo ge mogekolo ka nako wa epela dipoleita diria sa mathomo be le santse le ntšhe mogekolo le mo ise bathong go etša ka ge se se a ile a bajwa a ya bathong a go alafiwa bo a thwasa ene tate mogolo go ngala mogekolola le re le lebeletše diphoso tša o la buti a di dirang ke phoso nna mme sa le ramoša dingakeng le thunse laka a o nna ko disee mengwaga ba mmuša ra kuša re o kaone a thoma gape a ka se dula nnoši tate mogolo gone jale ke nyaka go le bojantongwe mama mogala bo le ga ka robala le ka semmoloke mogekolola a se gona ande lentso la gore mogekolola o ba bua ka kgopolong le santse le tloga mo go lena gobane motho ola ke motho mogolo o go godišaditše mogalabeso le golle o ne monna ka lebaka la mogekolola ka diatla tša gage ntwe e ba jwišang mogekolola ke stress sa ga ba godiša botate o ka mmutšhore o ba godišitše bangwe ka kry-a ba godišitše boimana nnoši so gone jale ke nakwa gore wena le tate le rwale dieta le ye go tseba mo mmago tate a leng gona nna ke botšišitše tate morena mošimane o tlile ka gaka ka mmotša ka reng ko mpotšeng ge re nyaka o bona koko re tlo bereka jwang kane wena o lle o santse gore o tsentšhe batho a re ke tla le botša mogatšama ke na le yena mo moyeng mo nna yeo ka kapa a ke nyake e bolele ke malome a ke dumelelane le yona a wa se yona ke mang o santse a go thibele go bona mmago lena le le gona a le nyake go ya go kua lapeng lela le santse le rwale dieta le ye lapeng la ngwana le ye go bona gore mme o kae nke re kwa yena gore o reng wa rra le gona mo mogaleng ragadi mama go santse a tlhapiše ke mang santse a tlhapiše ke ngwana mosadi wa setlogolo o le gona o ra re santse a tlhapiše ke ngwetši ya kore mosadi wa setlogolo lena le le gona le ra re ragadi le ka palela ke gore lena nakoela le be le le gona le rekele mamago o no ya o swaretše mamago dieta o no o swaretše mamago tuku o no o sware ene o ka sekwe ka mmago a gana o hlatswa diaparo a gane ka tšea diapereng tšea tše di leng ka mmankeng o di hlatswe a ra sa ria tšeela kua tšea tšeo di hlatswe ragadi o ka se laole ke molwetši le ka sekwe ka molwetši mme ga a bajwa re ka sekwe ka molwetši nto ya mathomo e be santse le dire be le santse le tšee mama le moalafiši ene wa bona nkebe mama le re le moswarišitše setlogolo ka lebaka la ge o bo o sa tswile ka difata le wena o bajwa o le thwasong mara be ke sa tlo bua ke sole bo mogadibo gore bo mogadibo ba dumela jwang gobane mogekolo ke o ne bana ene bana ba gage ba ne metsi ene re ka sie ka gore ba re mogekolo o wa gana no mogekolo ke molwetši re ka senyake ka molapeng la rena bile nna le wa re nyako le gore bona a nyake le gore wa re tšhaba re bone ko kgone gore ke tso ke tlhaka nena nna nka se re anthate ke re wa bajo ke a tso mo tseleng so mama nako sebe wa bala ga go fihla bogadi o bo dula kae ke dula le mogekolo ka tsona dikgaditše and then just got closest one le wena o rakile ke dikgadi ka mogadi a nraka nna ke agile ka gaka so gore nna go ile go ba tlhakatlhakana ke rela ke kwa lentso la gore tlhakatlhakano e tlile ka dikgadi tše ba gore mogekolo o thoma go ntšhaba dikgadi di a re sa dula a ke tsebe le ragadi le dirileng
nna ntate morebe be ke dula le tataka ko mmakometsane be ke dula le papa ka nna ke godisitse ke papa ka ebile ke ompoloditše le monna a e tla komeng a tlo mpona e le monna mme wa ka senkatla ebile ka be ka boa komeng ya ke na le warra mo warra le gona warra ka molapeng la gago bo malomago le bo mmaneago ba e leng gore go nwa le o dula le mmago bona o ba hlokometse ga botse re ya kwa ebile re a leboga e sa le ba etla go mmona neng itse ka re nna ke ile ka ba fa polelo ya gore ke kgopela gore ge ba monyaka ke mo tliše go bona ke avoida taba ya dintwa le mašata le maroga a bona because mogekolo ge ke molata high blood ya gage e be e le redimo warra ba ile mpaetse ka go fetola ke mara warra no a ba ke go nna go tlo mmona ka lebaka la gore ke ile ka re mašata a bona dintwa tša bona le maroga a bona ke ba thibetse gore ba seke batla mo nna ke leng le mogekolo ke fetola tse mphetso o mpitšhelsone wa tseba warra re kgopela re nke lefokotšeng enga lefokotšeng le tše maswafa lena le ya beng fase emapele ntate ke nagana nke le mpotse mo ke kwele le re le a bereka ebile ke kwele le re le mogekolo wa lena wa bereka ge le ile mešomo mogekolo o šala a tlhokometse ke mang mogekolo ka tšhibi a fihle stageng sa gore a kgone go swara lebekere a kgone go didirela metse wa kgona go didirela mogekolo ge nna ke ya mmerekong ka nako tše dingwe o ba le motlhokomedi o ke mo kgopelang gore a no ba mo gaufi le yena ka nako tše dingwe ka re ke berekela mo gae ge ke tšhaiša ke mo kry-a ka mo gae dilo dintsi di fela ga botse mosadi a gešo le yena o dira gampaba o ya wa bo o tlo mo kry-a ka mo gae a gona bothata felo ka mogekolo problem e leng gona ke high blood ya mogekolo lebaka la gore ke ba thibele gore ba seke batla mo mogekolo a leng gona ke lešata la bona dintwa tša bona maroko a bona mogekolo o robegile diatla la molana le bona and more especially malome a leng gona ka moo le mosadi wa gage ge a e lwa le yena le ba tsanetse gore ba include mogekolo a tsene mo dintweng tša bona and mogekolo a lamolane le tsona a ketima le ditsela tse yena malome a leng ka mabitsa mmage moloi ke ntho ye e tshwanakanang le yona eng nna ke ile ka ba amoetsa ka ba bjela ko kgole mara bampitsa ba re mogekolo wa tlhaka go ya ntlhaka kwa ke ya kotsi ya mogekolo ke mošeišitse ke lebaka la go se motshware ga botse tšeo re di kwele warra go ntwa le re nyaka solution ya gore ke re nna le bona jale ke sa bušeleng ke re ke jale ka goa sekgole ge tsa matsena le ona mogekolo mo ke dulang a ke banyake lebaka la ka ke gore dintwa tša bona le maroga a bona ke inafoka tsona a ba nyaka mma bona a ba mpotse ke mo tšee ke mo ise go bona a ba pheteletse ba dinyakang a ke gane ka ena ke ka motseng waka e seng ka motseng waka go ne le mo le ileng la botša monna wo gore le kgopela mogekolo a le ganetša ka ena eo ge wa tswa a ile o thwasa ge o mofe o rakgadi a ile o thwasa warra ba re polelo godimo ga polelo ya gago ya gore o ba kgopetse gore ge ba monyaka o tla mo tliša ba re o ganne ka yena ge mmaneago a ya thwasong gore a ye go mo phethela ke re nna ge mosadi o a leng ka mo e leng mmangwana ka ya go ja twaso a seke ka fiwa pego o ja ntwaso ke re nna o founne fela ka sepela ya twaso ge ba re batho ba ile ba mpotsa ke ile ka bakanetša ka le lefeng ka mokgekolo le go utlwala shuke tlhatse yaka ge ba monyaka menyenyeng ke a mo tšea ke a mo iša lebaka la gore ke mokanetse gore a tle go bona ke le lefeng ka re le gona jale ke ba boditse ka re ge le kgoro le kwane le lokišitše taba tša lena nka mo tšea mokgekolo ka mmuša go lena la dula le yena la motlhokomela selotaka se segolo sa gore ke tšea mokgekolo ke tla ke dule le yena ke lebaka la go mo tlaiša ga lena mokgekolo a ketima le ditsela ga lla a tlaiša ke nna le bana ba gage ke sello se segolo se ke nang le sona ka bona ka lebaka la gore le gona jale ntlheba ke teng ka mo ke le hupa le mona wa go nagana gore nna ke ja tšhelete mogekolo mona ke ja tšhelete mogekolo ke motlhokomela ka yona dilo tse tse bona kgale di bapanela gore ba di dire ge di mogagae alright e sware o re yang koko o re wa ija tšhelete wa ija mara ke re o ija ka lebaka o swanetse a ije ka gore tšhelete santse a ije ka gore o dula le mogekolo tšhelete ebile ntate moremi a se problem ande rena ga botsebotse nto re itletse mo e re tlogane re nyaka fela re nyaka le boledišana le ngwano maswafa gage ka mokgwa ileng a rogana le mmanage a boele fase ge a mo kgopela fela gore
ka tšatši le lesogo baso ka tšatši le lesogo baso ka re ga e le ditaba tša ka lapeng le la tšona monno la gagane monno ga gane ge e ka ba re mokwa ga botse ka tsebete monno ga gane ya ene mantswa mabotse ge le ya kua ene le tsotisha mokgekolong batho ko ba mogodišitše ba elwa kwa go roreng o re wena le tate le loile la roba mokgekolo le tsoga ke maaka tšeo nna re elwa ka lapeng wa e le le gore le swarane ka matsogo gore koko a palele ke go tla ka lapeng naka ke dintwa tša rena ke mosoleng ebile le ge ba ya kwa ke ka nna ka lapeng laka le gana jwale ga gona a o sole mokgekolo mmatswala ga go a palela ko go tla ka gare ga lapa la ngwana ke bana ba gage ba ba dirang ka mokgwa ga gone ntho nka e dirang ga gone ntho nka e dirang nnete le morobile letsogo yeo a se nnete ke bona o ka re malome o emiša letsogo desene e ke tlongwetsa gone jale gore e bokgatse diaka a nyaka bankeree ka tsekole ke tlemo ke tlise ke taba gore o nyaka mme gore mo phetela dilo tsa gage ka ko mo a tswang go thaswa a o lokisa dilo tsa gage tsa go tlogoroga ka mokgo go nyakegang tse ke di tletse mmo nna ke tswele mo go tsona ebile a ke mo go bona ebile a ke dire mara putsišo ke gore kgaitsedi yaka a ke re mathata a ke a gago a sedimo mo e leng gore mmago swantse a go phethela a ke re o šomiša mokgwa wa mohuta mang go bolela le ngwana se sea go kgopela mmago o šomiša mokgwa wa mohuta mang o bolela le ngwana se sea ka ke founne ka mo founele a swara founu a re helo ka re sello ke kgopela o fe mma founu ke nyako bolela le yena o reta mo fa founu ka re mma o etabela ka badimo e thomile ya ntshwenya nna ke bona re bokaone ke no tsamaya ke go thaswa o ile ga mphetola a re lo tsa gore wena o thaswa ga ke di tsene o tsamaya o botsa bageno ba ka thobejane oreta ga ke fetsa o selo ke motheleditse o re ya mmammoje o tsebang sello wa tseba tabe a e bolelang a e bile le ka mokgweleng ka gona ne ke re nna motho ge a go founela o thoma pele ka madume nne go thoma re galo o re thobela le kae a go fa sello tsa gage ga a dira ka mokgolo ke re ke ka re ge ke re hello a re ke thono o ifemma ka re batho ba modimo ga o tamiše keng a re ke re phamma founeng ka founu ka e phamma ga ne mme wa le ka bathroom a hlapa ka nako e nka no dia jalo kgaitsedi ya bona ka bantsi ba bolela thobela ke a bolela le sankwa awa e be re inyaka le e fetotse nka no dia jalo kgaitsedi ka o sa dumediše ngwana se sea go pele go nyaka go bolela le mmago ke dirile phoso gona mo go se mo dumediše pele ka no founa ka re tša founu e fem and then o ile ge a go sola wa kgona go bona phoso tša gago wa mo kgopela tshwarelo nka no sa dia jalo kgaitsedi a zanga ka mo kgopela tshwarelo nka no sa mo kgopela tshwarelo mara o bone gore o mo fošeditše ke kgopela tshwarelo e le gore ke mo fošeditše ke kgopela tshwarelo gape motho a bolela mo ke ngwana se seago and then mmago o ka lapeng la gage and then as long as le sa hlomphe monno a go ne ka mokgo a ka le pleasang ka gona ka mokgekolo ntše le mmago le ena a ke re mmago le na o le paletše magagesho go mo hlokomela ka fase ga mabaka a rileng o le paletše and then sello a motšea e le kokwage jwale lena ge le ya kua ga sello le sa e ka hlompho le nagana gore sello o swanetše a le theeletšeng jwang tabeng ya go lokiša dilo tša lena le mokgekolo ka gore o ka se mphoune le mo founung ya ka wa se ntumediše a go kgonagale ngwanešo semomo ke mang semomo ke ngwana se sea ka o robetše ke yena ba dula le mokgekolo o robetše semomo go robetše mmage semomo founu tša gage di kae founu tša gage a ke re semomo ke yena ba dula le mokgekolo ke a di tseba ka tlhogo di sheka kwa se ka di bitša mo moyeng malome taba gore mokgekolo a ye go phethela taba ya mama fela a fetše and then ga a fetša go fetša lena le feditše le tswile go yona e na le bošaedi malome motho ola ke mmago lena re ka se mo neelele ka setlogolo a re lokišeng ditaba mo e leng gore go fihla nako ya gore mokgekolo a tsene malapa lena ka moka a be a tsene le lapa la gage re tlogela dilo tšela tša kua morago gobane tša morago di diragetše ntate moreme ke kgopela go bolela so nna mme waka o rutse ga gage gona jala ke le so tata ke o le go robala poragadi aka ba botse ba re ke motlong go šala a lebeletse ka mo motseng wa tate ba le gona ka moka mme a re ena o boelamo
ka re nna ke tla lebelela motse wa tate because ke tseba gore after mengwaga e le 20 a re nya go tshela snefi ro tshela mo ka ena moshimano a bolelang ka nnamo ke mo tshele snefi ku a dira jwala a tlonyela mosadi ha nka be ke tswa le motsola go gane a bo tshela snefi ga manko kae motso wa tata go ntjwe le go dula wena ke nna go tlhokomelang le motso wa ka le gona jwa le so o ne motso wa ga go ibile o hlokometse khale ke dira 24 years 25 years ke ntse ke a mebere ko nyaka ke tlhokometse ga ka le motso wa tata one man mama go le papa go be ba nyalane semoso ba kgaogane ke sa le ngwana and then alright ola ya kwa ola a ke go leboge go hlokomela motse wa geno le gona jwale so o ri anto bo ke di jwale ba bonya tšamba ntho le go bonya ba tla gona ba kra ke le gona re khopela go tlotshela snave re tlo khopela go dira jwala ke re go lokele re ka mehlaba jaratashi go skono ke hlokometse dirang ena a tlo nyala ke nna le mosadi re leboga ibile le berekile mmereko mo botsiwa le ka mala malo a ba tlo nyatsa so ke a design ke tswa mo bona nna mme a tlhokofetse o tlo tla ga thobe jane re tla bona gore batho bjane re tla bereka jwang ka re na le semomo mo le kae thobela le na le rena mo a e bulele founu ya gago the red reverend e lokisha mo hello Alfred hello bagesho taba ya mokgekolo mama go ntse le o nyaka mokgekolo a tla phase tse gore o tlo go thwasa o buile and then a fetša boele morago ke buile ntate morema ka gorogo ke jele dinyoko mo go fitileng ka botou ka re go fetša go ja dinyoko gobela ka ke ge ntokolola re ke gae ko lokisa re ke kgone go roga alright thobela le kae thobela le kae pa re gona le bolala le ntate moremi mo re mo radio motse mo re na le ba leloko la ka gae mo re na le ke mama ka mangwana ke mmangwane ke mang mmangwane Esther le mmamalome ke mang Mapule le Jacob M Tobejan taba kholo mo ke taba ya mokgekolo mo and then o ka re bana le bothata ba gore ba palla go bonana le mokgekolo ba re ne putsishwenyane tate mogolo ya gore lena go ya ka lena ka tsebo ya ka mogweleng gore mokgekolo o a ba sa dula ka kwa ba phela ka gona le be le bona phela ga botse go ba o ba sa phele ga botse na hala sa phela ga botse khoso bona go malome be ba motsweng le ntwa ba lo lena thumashi even nena me o le bolelang ka ena galana le go fapana le ena mokgolo kre ba no lwa ba o manyana o no kwa o mmamalome o mamalome even le bona go malome ba o roa bona ena mma bona so mogekolo ga botse go ya le ka mogo go bolelwang kua ga botisello o dutse ga botse too much alright kore kua o dutse ga botse a go ne nto e motshwenyang wa too much tata no just bona a ke izuru ba kang gore ba monyake mogaufi ko so pa fitla go pele bona ba balo bona bo malome ba wa nanya ke na re monyake a le monyake o nyaka mapele mogadi wa le nyake mogekolo nyake gore ba rena re nyaka monyaka fela gore mogadi bo a le nyake mogekolo mmatswala ga go ka gagana a se gore a ke morate ke a morata mogekolo ke ka ena ka motseng wa ka le motsaka o forometse ke ena ditling mara sushushane ya ka bogadi wa itse nna re dutse ka gare e hlaloša ene wa go tepetha ka nako rena nomo lollela gore ge ngwane re fela ga ditšeo a ke re tšhaba sedimo no re tšhaba sedimo ke dumelelana le lena mara ye le tlo e nyaka mo keng rena re tlo mo kgopelela gore o a mo swarele nnete gore a ba boledišana ba kwana ke rela gona gore a ke re mo letletse go nyaka mogekolo
bana besho nke moroka alatlela a re go nyaka bathuše o mokgekolo nyaka ke a re bathuše not me moroka a re o bathuše nyaka ke se re Moroka. o re gopetse gore moroka a re bathuše for us go re mfelegetseng re gopela go le thuša bana besho Tjhabe. re gopela go le thuša a ke re lena ka ga bolena lene mathata a mantšhi kudu a e leng gore le hloka thušo godimo ga ona tobe and then le hlokang thušo godimo ga ona taba e tliša ke ye nngwe ke nyaka re le kwešišeng gona moo taba e tliša ke ye nngwe and that is why le gone jwale le tlile ka taba ya gore e tee fela ya gore le kgopela gore ge le ne le mathata le hloka mokgekolo selwa le adime mokgekolo a ke re le rialo jwale lena polelo ya gore gape gone jwale re nyaka go lokiša taba ya mokgekolo gore mokgekolo le ka malapeng a lena a kgoneng go tsena mohlomong a no hlwa letšatši le le tee a boele morago so moroka o makatša ke ge le re a re monyake a re kwešiša ga le monyake gore a tle ka malapeng a lena goba ga le monyake go mmona goba ga le monyake gore go diege ga le monyake nna ka ebea gabotse a re kore a re mmake re nyaka fela gore re ne le kgopelo a kgone go yaraba a ke re a tseba sedimo le nna ke tsothwase a kgone go yaraba ke re ngwana o phatlhela ke mmagage mara gore go sello motsere le nna ke ile ka amogela ka re na a tsoga frugu a etla ka mogagage ntši bana a boela ka ga moroi segora rona ra loka go nna re le gona a kwešiše bana besho le ra re mosadi ya sello sa ntše a hlatswetse koko mmatswala gago lena le le gona a se rena a nyaka o mla le rena a nyake a nyake nke re kwa ka mola ba a se nka nyaka and then ye ke nyakang go e bolela ke ena ya ena ngwano wa sesea ka gone jwale a lefeta o bolela mo ngwano gone jwale ka se sebaka ke bolela a tswele ka motseng wa ka ile mmerekong a ba a dula le nna e le gore ba a dula le ena sello mo seabuswa mo ngwano go diregile gore mphakatho wa mo seabuswa o nyake go mmolaya mara sello a le gona le mma ba le gona ba le mola seabuswa ke tlogile thasong ko disinko beng ke thaso a gona ka namela ka tšhaletaka go tla mo motsia go tolata ngwana wa sesea ka gore a sa bolaya ke batho mara bona ba le gona sello a le gona motsia le mma le gona jwale go jwale gore o bolele ye ya gore ngwanenu o nyakile go bolaya ke batho re fitlhile jwa mmowe ke bolediša ke ge e le gore o šetse le mo kry-ile moradiong mo a tsene le bolela le ena mo kore ke taba tše ntšhi tate ka kapa tše e leng gore nna dinkweša bohloko ka motswadi wa ka wa mpelegeng ke taba tše ntšhi tše e leng gore dinkweša bohloko thata-thata tše e leng gore tše ntšhi ke diphethile ke na ke nnoši gone jale ntho mathomo mogala ba ka o ntšheditše magadi o ile ga ntšhetša magadi ke ga nna ke gola ba ntiretse mogolo wa bolwetse ke itlheketse pudi ya bakgonyana ka tšhaletaka mme a le gona le bokgaetsedi ba le gona ba etatola ba re bona a ba le tšhelete ka re ge ke etswa ke sepela le mogala ba ka le papa emanyana e entswe ke sepela le mogala ba ka ntsamaiša re ya ka ntle ba re tata go lena wa lla o rane tlhoboša a tlhobošiwa be ke tsena setlamo le basadi ke godišana tšhelete basadi ba tlile ba mphile tšhelete ntate morei mogatša ka rawa ka re šifa basadi ba go godišitše tata go ya kwa le kwa ba go botša ba rane kgomo tlhoboša a re tše tšhelete re o reka kgomo re nametse le mogala ba ka ra ka senotlelo ra o reka kgomo ya go tlhoboša tataka ke nnoši mma a rane tšhelete le metlhaba ke e rekile ke na ke nnoši a rane tšhelete ane selo le bona ba ra bona nna kgaetse dire ka se go thuše ka selo ka ra re bereke re tlaetšaka re sa ke nnete ke dirile jwale wena ngakampotse mo mphakathi o le o mo ka wena o kgonne bua ngone o nnoši go namolela o go namolela o ngwana seseaka wena o kgonne nna ke ile ge ke fitlha mo motsia mo ngwana seseaka ka ya ka mo motsong o beng a dula gona ka mo a re diphi ya bannyana ba banga a dula ka mo ba mothupile ngwenyane wa ka mo a mothupile a tšere wo ngwana seseaka ka re ge ke fitlha ka mo a usola a bola le nna gabotse a re mma ngwana semomo ke a leboga go o tlile e kgone re go tseba ka re nna ngwano ke no mo amogela ke mmona sepela mo strateng a re ena o nyakana le mmereko wa sokola ka motšha ka re semomo batho ba geno ba kae a ra wa batho ba gešo ba gona mme o gona mo le sello gona mo mara mmangwana ka gona madubadu so o ile ga mfounele ena Alfred a mpotsa re mmangwane ke nyakile o bola ke batho ba re nna ke utswitše o rate ke go nameleng ga ka ke tloga disinki ya gona motsia ebile ke fitlha ka mo ebeng a dula ka gona ka mo ga bongwanyano ke ile ke fitlha ke ena go ntlhalosetša itaba ga botsa re ngwano ke mosore ka tlatsa ka tepedi ka mo amogela o ka re ke ngwanaka ke sa mo tsebe mare fela ka motšha ka re thobejane batho ba geno ba kae a re mme gona mo le sello gona mo
o ko nompotsa mo ga botse diphoso tša sello ke eng phoso ya sello a mathomo gore a ba šireletša ngwane gore o ganne go ba šireletša ngwane o mphakathing ya bobedi ke eng ao ya bobedi yona nna sello a ke na molato le ene sello ke a mo rata ke ngwana sese yaka le ene o ria dilo tše di botse sello o dira dilo tše botse ke ngwana sese yaka le mokgekolo e ba tšhaba bošego pe ke mo founela sello a le gona mosabuswa ke re sello gape ke founela maphodisa fa lebanka ke a bitša maphodisa fa lebanka sello a re mo go nna re mmangwane o se ka tshwenyega ke founela maphodisa sa buswa a ba founele ke tsogega ka bošego sello a founetse maphodisa sa buswa ko go tlhana le bona ko tseleng jale marangaka ge sello a kgona go bereka mmereko mo botsiso ke eng e palelang ko gore ngaka o e thwale o e ga sello o dula fase le sello bua le ka ngwana wa ka gae o maratang o bolele le yena ga botse gonjwa le ngaka bona o ngakane ke ne motho wa go ba bua tlhaloganyo kua gae ge nka motiša ga gago tlo moraka moga tša malome o re o ngaka ge ke ne motho wa go ba bua tlhaloganyo kua gae ge nka motiša ga gago tlo moraka ye so le tlo kgona go amogela batho ba go ba bua ba ka ntle le palela kwa ka gae ba le ba ga bo rena leo ba kgona bua nna koko go ratso ka tleng jaaka ke dikgaditše mara gore ba boletseng ba rileng dikgadi le rileng gore mokgekolo a ntšhaba ka nnete šo monna ke tlhatse a tsene ka motseng waka nnaga ke tsebe ntate moremi nna ke nyako bolela nnete jale mo ke tlo bolela le re nyaka eo ke tlo bolela nnete wa bona mme o moga tša butaka o ba sa morate a re jakob o tlo re go golela maswefa o tlo re go golela makgobo mara e fela nna re senetsaba ka re bana o ba sa monyake ke bolela nnete o ba sa monyake mara moga tša malome o tlhalositše gore koko ke yena a molatileng mo a beng a dula a motliša ka gae moga tša malome a boa o re koko ka lapeng la ka tše dingwe tša ditena ke yena a di foromilego jwale koko ga a nyake moga tša malome jwang e le yena a tswang go molata ebile a beng a mo foromela ditena ka lapeng la gae ke gorela ke re bana ba balle go boa go dula le mokgekolo ka mogae ya ba gore nna ke ya kato gabotse ke tsebe gore wa ileng a re mma motholase wa bona mokgekolo o be a kwana gabotse le ngwetši ya gage kore ke nyaka go e bolela straight mokgekolo ge nkebe e le gore a kere moga tša malome a ba le albino ge a fitlha ka mokgorong ya ga thobejane o molatile kua ntše a bona gore ngwanola ke le albino a motšea a tla le yena ga a fetša a tšwela pele ka lapeng la le albino a mo thuša go foroma ditena gore a kgone go ba le motse a dule le jwale go senyegile ge go e tla kae gore mokgekolo e be gona a thoma go bona ka moraga gore o latile moga tša malome le ka moraga gore a mo foromele ditena gore moga tša malome ke le albino ragadi ntate ke gapa ke kgopela gore yena Alfred ngwana sesiaka le mmotšišeng ka mmapule gore mma o ba morata gore a sa moratena le yena selo le mmotšišeng gore mmapule o ba morata o ba sa moratena yona tumi a rekwa awa nke ke butšena wena rakgadi taba ya gore mmao o tswa go tšea ngwana wa modimo a tituletšeng a mogoroša ka gae a be a mo foromela ditena e go botša eng magareng ga mogadibo le mokgekolo mmago ntate ka kapa nna ke ntho e ke le botsang ke re nna be ke dula le papa ka mmakometsane mo ga magata mo ke notla ga botse wena ga botse taba tše dintšhi o di hlaloseditšwe ga o di tsebe mara jwale nkane malome Alfred nke o ka ba re ya mathomo ke botšiše gore na koko ba rata mogadibo na yena ga la sa morate ke dutse le yena magogo ga la sa morate ke nna ke itse gore bothata wa bona ke mara la sena peace le yena gore a ke re koko ga la ntlhalosetse a mpotse gore batho ba ke ba nyake ngwana mme wa ka ka mogae ka mo a nyakang ka mo batho ba ke ba nyarate ka mo eng go se like ga la sa ba rate magogo ba sa ba rate wa bona ya nlela nna ke re ga ke nlela moshimane wa kereng koko ke tsere ka lapeng le le moka a sa tsene le sekolo a kere
mokgekulo a ntšha batho ba ga gešo ba ntšha magadi ka duka bua ka dune ke bile gausaka mokgekulo ba tloga ga gage a tlo robala gaka le mošimanyana tšatši le lenka ba ka mokgošediša ka re koko kgale ngwane wa ya sa sekolong a re mmage sala motšhabela kgale yola ke tsebe gore ke direng ngwanaka nna gore a nrate yona ke tsebe ke thoma ka tsebo mara diketso tsona o nkatogile ka mokgwa re tlhakaneng then nako e le foroma ditena tša go ya ga gago koko be go ne ntwa le gona moo ka botse koko wena o ne taba o re taba ya gore mokgekolo wena le yena lelo o re ke dikgadi dikgadi tse di se gona nako le kwana le mokgekolo a dula sello sa lo monyana so monno a kry-a ditšhelete tša ka tša di-blue card a tša mmangwanage le tate nna ke tlhagontšhetša ke tatage straight ke magadi le abutage ke le twins bolelela mmo le le twins ba ntšhetša magadi ba ntšhetša magadi kua le go ne le ausa ka o mongwe mogolo a sene bana so abuta ka o mogolo le ena nana le bothata ba gore a nyake monno so go tlile mokgekolo mongwe ke robetse monna a re monno kwa gago tswa le ena ka o sepile le ena o ye ga ausa gago ka tsamaya ka o dula ga usaka ge ke dutse ga usaka mokgekolo mmatswalaka a re o ka se dule ka gare ga motse wa ausa gago le monna nna ke kgopela gore o nyake stene and then o seno nyaka stene nna ke tlo kgone go tswa ka moo a ke re wampona ke na ke nnoši ngwana a phiri ke tlo kgone go robala le wena ka moo ka moswane ke tsoga ke sepele aowa a ntse ke phopholetša ka ga gešo ka go ra mma ka re mma koko re ke nyake stene mmaka o ganne a re wa yo nyaka stene e se ba go hlabiša ka re koko re ena kua gae wa boifa so ke nyake stene gona mokgausi le bona molendana ke kgone go mohlokomela koko wa tsa ke nyaka ye ya gore wena o re bothata ke dikgadi di a ke tsebe na se ke lole tsona a ke re mare wa ikotabo ya tswelela ragadi gone nako ye le ile la fetša le elwa le mogadibo ka mantšu goba ka se sengwe mara lentšu la gore dilo di sentše ke dikgadi yena le kokobe ba kwana le ka setšo fela gore go gore a e bolele morokane o e bolediša kore wa bona ge nna le wena moroka ge re ka re kwana kudu re ntšhana sainong go a fitlha malefo ge go fetša go fitlha malefo go kwana ga ka le wena go a kgaoga wa ntšhentšhetša goba nna ka tšhentšhetša wena e molaleng gore o tlo o nagana gore malefo o ne seabe go nkgaogantšheng kapa go ripeng phedišano ya ka le kakapa ka baka la gore nna le wena be re kwana mara go sentse ka go fitlha malefo so ke nto e makatša moga tša malome gore nna le mokgekolo be re kwana mara go kwana ga rena go a senya ke ge ba fetša go fitlha ke nto a dipotšišang a reng ga ke tsebe gore ba ka be ba boditše eng mokgekolola ye e leng gore e dirile gore a tšhentšhe mogopolo wa gage ka nna head office ntate moremi nna mokgekolo ola gone selo se re mboditseng sona yena ke yena beng a bolela ka moloma ga gare ngwana a phira ke monyake jakopo tso re go golela makgowa ke botlhola ba bohuta mang mara o lela after ntšhitše magadi le nna ke a tlabe gona ye makatša after ne ke ja le ena ka sekotlong se se mma gore na le seke la kokota tafole le a ntshenyetša moo mo sebakeng se ke le mmo go sona ke le thobejane nna from mo ke tswang le mosadi le mo ke yang ke kgaosi so tše ba di bolelang ba tla no tswela pele ka tsona nna ke tswela pele ka bophelo baka le mosadi aka le go hlokomela motse wa tate a batlile ke motseng wa tate ba lla ke tsone ba thusa gore bono ke ra nna ke nna ke leng konoko ande nka se gane selo ande tša bona a ke sa di nyaka mo phelong baka gore mang o reng o dira head officing ke o re botse mo wena o goletše ga bopapago emapele le ya kwana le monna gago mara le ka gae le bolela go ba o kwa ka wena a kwe ka wena tlweleng kane o nyaka rena re kwe ka wena aowa mane o sekwa dia jalo bona o goletše ga thobejane I mean o goletše ga bopapago and then o goletše ga bopapaka ga papaka o goletše ga papago and then o goletšeng ga papago go fitlheng ga gago ka mo lapeng la mmago kapa ka familing ya geno o fitlhe o ne le mengwe ge mekae
o ka re ne ke na le bo ma 14 years and then from 14 years until gone jwale ke ditiro tša mohuta mantše e leng gore di diregile ga wa di rata kapa ga o di rate tše e leng gore di go dirile motho o leng yena lekgono gape wena kgaetšedi ka o hloka thušo ye o e hlokang ke tšea badimo ke ba beela thoko o hloka counseling kgaetšedi ka o na le enga ye nngwe ntši ya go tšoša enga ya gago e hlotše ke eng ka mo familing ya mmago ge o šetše o tswile kua ga papa go utlile ka mo ke ditiro mantše di diregileng tše e leng gore di go beile mo engeng ye o leng mo go yone dilo tše di diregileng ke dilo tše ntšhi ntate ka kapa number 1 ke dutse le papaka ke tswa komeng papaka ke ena nkereng a nkiša komeng ka letsogo la gage ga tlhana mpatlelela a nthekela dikobo dilo tše ka moka tše a ba nka loša mogala ba modimo mme wa ka senka etla ka komeng ebile ke buile ke ile ge ke boa komeng ke kry-ile tate a bofile kgogo ka morago ga lebati a rekile maena e sa mannyana a makakanyana a rekile reise e kakanyana a re ngwana ka te kapeele ke apeile ka letsoko ke tswa komeng ke te kapeela reise le nama kgogo gore ke kgone o ja ga ke fetse o ja tata ka a re ile baskela ka mošala ka morago a ntse a ntliša go mme ka moga makgata so ke tabe e leng gore pelo ka gore ke no tlallana gore o bona o ka re mmago o go feitše mo bophelong ke gore ke ka mokgwa ke bonang ka gone lebaka la gore o golele ga papago ke eng papago a sa nyala mmago papa ka sa nyala mmago ke nyaka go ikwa gabotse o monyetše o re o goletše ga papago a kry and then mmago ba le kae batho ba mtate ka kapa mme le tate ba kgaogana ba re ga ba kgaogana ka re nna ke šhala le tate yena ke ga sepela tloa ka moga magata nna ka te tšhelela le tate ke le gona ka mokgodi le ba babedi emapele gaetšedi go ne ga geno go ne ga papago ke ga papaka ko ga gešo a ke re malome gore go ne ga bolena ke motswa ke gona mo and then ke gona ga papago ke gona ga papaka mo wena o goletšeng mo ke goletseng gona and then go ne ga mmago mo ga magata se ke sa senyakileng go ba tlhalana le yena ko a tla ga mo ga magata ba kgaogana kgale and then dira sister ja re no re ne metse mebedi and then wena o nyaletšwe kae a wena ke nyaletšwe wena o nyaletše ga mokgekolo ga mogalabe mara ga mokgwa o go le ka gona batho ba tlhogane kgale mokgekolo a ya ga gabo ba golela ko ga gabo a bua gape ba re ba koko ke nyako tseba mo wena o nyaletše staneng se mokgekolo a tenyaketšeng goba o nyaletše staneng se mogalabe a tenyaketšeng sona o nyaletšwe ka mo staneng sa mme sa mokgekolo sa moga magata gabotse mokgekolo le mogalabe ba ile go tswa mokgekolo ba ile go lwa ba fapanela tša bona mokgekolo a tswa ka lapeng a tlogela mogalabe a tlogela mogalabe le nna ka re ke a šala ka ga ebe ke tsena sekolo ka šala le ena sorry gabotse tabe eše tate mo agile ngwana jwale a ba le one re ne la gae mola mmakomesane o ile go gagana le mme ka motseng wa mme le tate mogolo a faragadi a o nyaka poleka gage a o nna nnoši papa go beele mošimane a nnoši awa ba kaka wa mafelelo mo bašimanyaneng o gona gona ba gagešo ke le kwele nako ya tsamaya le hloka thušo ya eng nna ke hloke thušo wa e hlokantšho wena ka mokgwatleleng emampele wa tseba prof tate a se ka ra a hloke thušo tate o hloka thušo ka baka la gore o ne foye sa bone mmage a e normale ntwewe and then tate ka lapeng la gage go ne le dintwa tše ntšhi le mosadi ya gage tše e leng gore yena mohlomongwe di amogetše gore ka lapeng la ka ke ka lapeng la rustling go a lwewa mara mmamo o mokolere o ileng ge re thoma a re boleleng tše and then le nna ke tletle ke le botša gore mathata a ka ke eng gape mathata a mmeo ke a ka lapeng la ntateo jale ga a re anya ke thušo mola mokgekolo ga ga re o ne mathata o ra jwang nna ka moga a ne problem mosadi ya gago o nayo alright se yona mmae ke kwele gore le wena o tlo tlapitšentše yela ke nnyane yela e tlhoka fela go rumiwa fela and then re tswe mo go yona nna jwale problem a ka e kileng ka jamo ga botsebotse nentse ke tlhaka ka difounu ka bokgekolobo ke palela ko go lefouneng ke a ba jwetswa ke na le morwa wa bajwa ke feditše ngwa go fetileng a tsamaya sepetlele
le ngwago o sa tsamaya sepetlele bjale ke ga ke ile ditšhelete tše jaaka di a šota ga ke re ke tsena ka mo ke hadima ka lapeng go ne bophelo koko gara ga go le tate go ne bophelo ba go tswapatletša tate o dula noši o dula ka tatage tate ofe eno ga nke re wa moka re ke dula ka tatage emampeng o dula le wena o dula le ka tate wena o dula kae ko gore go so ba re mogala bolle a robala a re ba fela motsola so ka ga gage o tswile wa eta o tswile ka lapeng la lena o dula ga gabo ka mo wa eta ka mo wena wa eta ee ne mara jwale tate o tlhoka thuso batho ba modimo kore la tse ba nnete e no nyakega unless e le gore tate and then lena mma go rena ka bophelo ba monna lena wo a lenyetseng a tlanka go lena ka go leetela e ya le thabisha taba yewe a nthabiše mmotse go tseditše mmotse maikutlo a gago ke tlogile le yena ra ga gabo ra o dula ga gabo ge re dutse ga gabo a ke tse gore ba tse o swara ka meeting a ke re wa ko bara ke nyake gona be ke sa tsebe ena a tlampotša re ba gešo ba ra ba go nyake ka mo mare lela gore a ba nyake because letlalo a mpotša re ba ra ba go nyake ka mo ke be ke le motho e leng gore ke o dula kua a se ke goroge le nna ke santse re dule re tlhakantšhe dilo tša badimo ke be ke yage ntlo a dihlare a re ba gabo ba ra ba nyake a ba a thoma ke motho a maroga a thomo go nthoga nna furugo ke ile go magišana gae ka motša ka rena ke a tsamaya ka gore mogala bo nna a rata gore ke mo apeele dipisa ka rena ke a tsamaya ke o dula gaka ka gore mo re dutse ka goloma ande lentšule legolo ba ra ke nyakere ande go tla ga ka mo be ke tetse ruru because ke lokiše ntlo ya dihlare so ba ra ba nyake ngaka ka mo mara ene a e bea gabotse wa bona kgaitšhedi ya go e beile gabotse ola o e beile gabotse gore lebaka la gore a ke nyakege ka kua ke nka se mosadi le dipheko ke sa tlhaba ra tlalaga ka mojarateng e le nnete eo ke nnete eo ba mboletše ka mokgonna nna a ke ya ka kua be ke ela gore ngaka koo and then re na le motse and then nka se motšee ka rona dilo tša gage ke sa mo hlabiša ra tlalaga ka motseng wa tate ntombo ba boletše ka mokgo lebaka la gore go be go fihle nako ye le se la hlaba mola le be le bereka bothata beileng go bapala o lo tlogetše mmereko a dula mo ga dulela tsona dinto tša selloaemapele ka se bolele ka moka emapele ka se ba mo ba nyaka dinnete emapele o tlogetše mmereko boa tla dula mo ga bereka le ntato mong ba re ke masango a motšea ka kolo ya gae for free ebile a motliša gae for free ena ka taba tša jwale bothata ba gae monne o rata jwale gone bothata bo bone bompale jone nna banne ba sene ba mpotse mapele ba mpotsa gore tsa ke nyakege ka gore nna kokonthe tša re ke reke stene ke mmagonthe tša re nyaka stene ka boela ka mo steneng seo ka dula nna fela ke dutse ga botsa ke le bothata ba ka bo ke tlileng ka bona moko gore nna ke a ba jwetša na gone motho a nthušang so nna ne ke tlo tlopelela thuso ka re ngwana o santse a tsamaye sepetlele ne wa ba jwa fela o bolakeng o swere ke sukiri fela ke hlaelelwa ke dilo tše ka moka jang ke ra ke ne motho a mothušang gore a kgone go ja gabotse a je gabotse tšhelete ke ile mašoniseng fela ke kry-a tšhelete santse ke patele mašonisa ola ke kgone mo afota ande o travela sepetlele ngwana wo a ba jwago ke ngwana wo o tlileng le ena goba ke tlile le ena o tlile le ena pheko tša gago di kae koko e sa le ka ko mongakeng wana wa ngaka e sa tswe go lokolotše le dipheko tšo le gae o no tswa o tšhofa o bereka le gore o kgone go goroga mongako o šetse le ditaola a re santse re ke gorege pele jwale nna ka sebele bothata ka ditlharang ke re ke a tseba gore ditlhare santse o tswele tsona gabotse o gorogile bothata ba ka ke lenyalo le lenyalo koko gone jwale ge re lebeletše seemo ka se ga gabe re ena gabotse ge motho a se a hlaba o swanetše go gorogela ga gabo ene ge motho a hlabile o swanetše go gorogela ga gage gobane ge motho a se a hlaba re nyala mosadi ra be ra tla ra tšea le merwana akere so ngaka gantši nna matšatši ya ka lebaka la gore batho ka malapeng ga go swane mohlako wa rena ko montši ke fela ke re bana ba dithute bongaka
le dipheko ba di tsebe ka botlalo ge ba ile gae ba ile go dula ba seke ba dula fela balwetši ba le gona ba alafe balwetši ba seke ba ba tšhatšha balwetši ba tla ba leboga ka se ba ba lebogang ba kgone go roša merwalo wa ikwešiša jale ke mo ke botsišang gore wena pheko tša gago di kae and-e di ne nako e kae di le ngakeng ke na le nnete gore di na le 4 years o ra re ngaka e tla kgona go swara dipheko tša gago 4 years ye ya dipheko ke a ekwa tabashi koko le bolela re mogalabe o dula ka kua wena o dula ka mo a kere go ra re tabe wa ye go swara gabotse a a kere ntshwara gabotse o duma ge mogalabe a ka dula ka mogae a kere mogala ba ka o tswile taolong ka go theletša batho ba ntula meeting a bona le nna ke tlo go thoma o ba le enka jwale ka ole ba ntula meeting nna ne ke sa tsebe nna gore go irega nne ke sa tsebe ba bona ntwa e lwang ke monno ka mogae motse santse o tlhokomele tate mogolo ntwa e lwang ke monno ka mogae gore ga botsebotse ke mogala ba ka ga le soupa mare ga a se soupa gore o nroga jwale ka lesea mara be ke sa etse gore go na le taba gore santse gore nna ke nyakege nna ke no e bea gore ke se bona ka mokgo ba lwang ka moka ga bona ba rata jale nna nto ke ne ke itlela mo fela ke go no te kgopelela thuso ya gore ngwana ba bolelang ka ena kwa lenapa gore sekena pele o sekena komeng go ra re ngwana o kwa gagwe na o ne bothata le tabeng o na le bona bothata o na le bona mara gore a re ka re nyaka dikomeng o moriedi a re ka re nyaka tša mathata tšae ke mokerele a na wa le le tlo tšhaya o na le 42 years mo matsogong a ke bereka matwa go ja nna ka ntle le tšhelete mmaga e golang eng totally today and I said by 2 ngwanyana o fuetse 11 last year wa bona nna ba dira grade 12 nna ntho ke no itletse jang o ja le nna ke go lo le estafe tša taba tša gage le nna ke le botša ya nna ke a katana ke bereka dikatene ke a penta ke dirang re phela ka tšheleteng a ke ne payslip ke na le 26 years re dirile mosadi gona ka mola jarateng and motsolo tate o lekana le mengwago ke ditšwe ngwana ka mola re phela gona ka mola alright ragadi ke kwele gore go ntšwa le gore o tle mo pitšeng tše kgolo o nyakana le mokgekolo gore a ye go go phasetša gore dilo tša gago di loke seo re kgopelang ke gore re go wele ka kua go a botisello nna ne ke kgopela gore lenkele ka gore shu o rena ga re nyake and nna le gona segolo thata gore ke tle mo pitšeng tše kgolo a founile be ke nyako tse nyakang sello ke kgopela o ntshwarele ke kgopela tshwarelo ge e le gore ke founne ka bola le wena ka mokgwa go seng go a loka ke ntwa mathomo e ke go botsang yona eo ke kgopela tshwarelo gona jwale ke tsene thasong ke thasitše ebile ke jile dinyoko ebile ke buile mme senke ke mmona ka mo thasong ka mone ke thasa batho bo mma go bona ne ba etla ba tlo ba hlola le ge ba sa ba fesile nnete go ne o tla go tlo ba hlola so ke kule bohloko godimo ga tabeng so ne ke kgopela gore ge ke tlo go roga o tla mo tlisa ke tla go founela ge ke tlo go roga ka re gone jwale ke a palelwa dilo tša ka di loka go ne nto e lokang ere ke kgopela gore sello ke tle ka gae mo leng ke tle ke dule fase le mokgekolo ke mo fe ditaba ka gore re ka se berekiše founu dilong tša badimo ene again head office mroka mmangwane o swantse a kwešiše gore sello o ne mosadi a kere and then sello a ne mosadi ya sello a ka se dumele gore family ya bo sello e telele lapa la gage because mma go bona o ka lapeng la gage so go tlhokega respect ya gore nto nngwe le ye nngwe ye family ye e nyakang go e bolela le mma go bona ba e ka lapeng la sello ba fihle ba kokote ka hlompho ba tlogele mashata and then nto nngwe ye ke kwang sello a lla ka yona wa mmona rakgadi ke na le bonnete ba gore ga a ka ya kua ga sello o swanetše kore go tloga le kgono o swantše a lokiše enga ya gage ka gore ka mokgwa a kwatetše mokgekolola ka gona ga a fihla kua ko go botša nnete se enga ye o mokwang a bolela ka yona a sa re tsebe tipotšiše gore ga a ya go lebala le mokgekolola so e le mmage
enga ya gona ya go ba ikaka ene ke yone e sello a sa inyakeng so mangwane go tloga le khono o swanetse a tšee enga ya gage a ibušetse fase a tsebe gore enga ya gage mo bathong ba bagolo it's not acceptable. Number 2 o swanetse a tsebe gore ga ya ka lapeng la sello kapa a founela lapeng la sello ne mosadi o ne bana ba e leng gore ge yena a hlobola sello ka mahlapa goba a mmotsa mahlapa a mmotsa ngona bana ba sello ba thieditše kapa mosadi a sello o thieleditše a se nnete taba yewe a ebile ga inyakege so Rakgadi o kgopela ke nna ke le ka kapa enga ya gago ngwaneso e tlo go senyetša dilo tše dintši enga ya gago e tlo go senyetša dilo tše dintši kudu-kudu ka baka la gore ga go ne motho a ka dulang fase a go thieletša o bolela ka voice o bolelang ka yona o bolela ka tone o bolelang ka yona o bolela ka moya o a go fufulela o bolelang ka ona ga go ne motho a ka dulang pele ga gago ene ke nagana gore le monna gago gore a go gotlelele ka mokgoleng o šetse a go tšea jwale ka molwetši a kaege gore awa ke mogatša ka ke a mo tseba o no ba gona ka mokgo mara go botša nnete boteng ba pelo ya gage a e rate ntho eo so go tloga le khono ngwanešo hlompha sello and then o hlomphe lapa la sello ge o ne le polelo founela sello o mmutše gore na o tlo ba gona gaeneng and then a go botša re mmangwane ke tla ba gona ka labone and then o mmutše gore no ke na le polelo ye e tlang go wena o le ngwana sesi ke na le polelo ye e yang go mokgekolo straight and then o te thwale o ye ka kua lapeng la sello o fihle fase o fihle ka kua o dumediše o dule fase o bolele le mmago o bolele le sello and then ke nyaka gore o te thuše le wena o rapele modimo le badimo ba geno ba go thuše o kgone go tswalela buka ya dilo tše di diregileng maabane mmago o na le 98 years o ka se kwatele mmago gore o go dirile eng o ne le bo ma 20 years tswalela chapter mmago nako nngwe le nngwe kore mo a yang ke kgausu gole ke mo a tswang and then ge le sa nyake go lokiša dilo le mokgekolola le tlo di lokiša a hlokofetse na maswafo fase kgaetšedi yaka o te kage kore o te potše gore ntwe ya gore motswadi yaka o be a palela ko go nthega di tšeo di bee ka morago and then le kgone le o bule buka ye mpsa ya story se se mpsa sa go thoma gone jwale and then o kgopele sello tshwarelo wa tseba go roga motho wa monna o le mosadi ga ya loka taba ye ngwanešo sello ga o lokiše dilo tša gore a go tlišetše mmago ka founu o be appointment ga sello le baka la gore o be appointment ko gore batho ba go te pereka moroka le batho ba go bereka ba dule ba le gona ka gae wa nkwa kere that is why a swantša a foune le sello a mmutše gore na o gona neng a ye kua then a fihle a role se a se tletšeng e seng tše di diregileng ene ka voice ya gabotse ya hlompho ka baka la gore sello o lla ka gore batho ba bane le shata ba ne dintwa ene ntwe we e tshwenya high blood ya mokgekolo ene sello o ne right ya go lwela kokwa ge ka baka la gore o re mokgekolo o nkgodišitše ke monna ke le ka mokgo ka baka la gore o nkgodišitše so Rakgadi gore dilo tša gago tša badimo di tle di sepele gabotse ngwanešo theoga ke a leboga moroka Rakgadi a ke bolele le wena Rakgadi o ngaka o le go ngaka ke ne kgopelo Rakgadi mo go wena le mmamalome o ngaka ngaka e a hlompha pelo ya gage e phela e le e boleta ga a tšee dilo ka lefahla nto ngwe le ngwe ga e tšea o ile ko lapele a ka jarabela a ka nnete Rakgadi rwala dieta o ye lapeng la abuti sello le mosadi ya gage o ye go dula fase le mokgekolo o mo fe mabaka gore mma a ko go botse mmitše ka sereto a ile mošopiadi gore mošopiadi e ile phahla hlabirwa o no re ke phahla hlabirwa mmotse gore mokgekolo modupadi ke rile phošo ma ke morodi ya go sa mathomo se ke se tletše mo ke kgopela o ntshwarele go dilo ka moka tše ke di dirilego a ke rate ge re di bala gobane ke diphošo ntene ya bobedi mma
ke a thwasa ke thwasa ga mokete ke duma o tlo tsebe ka mo ke thwasang gona gore go sasa ge ba ka re ngwanaka o thwasitše kae o se ka tsama ke o šupa dipoleke tše rong mma santše tšatši le o goroga a tla go phasetše ka ngakeng ya gago a re ke ya leboga ngwanaka le kgone o tšea merwalo o ya gae gomme ga a fihla kua gae o tlo kry-a bagalabe ba kgoro ba e amogela ntle le go taba tša go thwasa o ne bana o ne bophelo motho o kgone o tshwenya ke badimo e se ba go thwasa e le ba go no re mphasetse mola le mola ene ye nngwe gape ke gore taba gore letle mo radiong badimo ba bolena ba nyake gore mokgekolo a be a robale a ne le dikgopi tše a neng le tšona ka leina ene taba ya o mogadibo mmala o ga wa tipile tša ona aowa le ke tenegele thatlantate mmala o ga o ne molao ra bona le ntšhile ke le kuleng ka tšanole go sa sankano re kere moroke le moroka ka re kere ke nyaka gore modimo a mphe lesea ga ntšhogofatša modimo a ne ntšhogofatša ka ngwana a tla ka mmala o ga o a tekgethela go ona mmala o tla ka nako nngwe le nngwe mokgekolo ka lapella mmatswala ga go riagetše diphoso tša lesebo tša ditabana tše dintšhi tša dintwa bana ba mmatswala gago ba sokola including le mogalabo wa gago re bala le mogalabo wa gago ka gare so taba ya gore le bana ba mokgekolo ba seke ba bona mma go bona ke bothata ene ba ka se be le dimpho le mebereko ba ka se be le yona ba se ba loya ke motho ba tlemile ke mma go bona ka pelo yela ya gage mo a le go gona le tlo fela le re botate ba teneeletše ka majwala bana ba motho ba kgone ba bereka ka jwala ba Sesotho gore ba nwe jwala ka lapa ka moka gore ge ba nwele ge ba kwatile ba ntšhe diphiri tša ka gae batho ba ba kwele ditaba ragadi ka mokgwa a leng ka gona o bothateng bo bogolo le yena ga a hlaba o swana le wena ke a rereša ragadi o hlabile o gorogela kae go gorogela gaka ga o gorogela ga gago gore a re kgomo a wa swanelo e hlaba ya ko e hlaba o santse o tsene ga gago ka pudi o tsena ka pudi and before o ya ga gago o santse o ye go feta lapeng la geno pele o gatiša merwalo lapeng la geno and lapeng le o yang go gatiša merwalo ka go lona ke lapeng la batswadi ba gago so o gapeletšega gore ge o šala o ya ka kua lapeng la batswadi ba gago e be e le gore mokgekolo gona bo malome ba gona batho ba gona ba feletše so ntwe ke nyakang go go botša yona ke e tee ragadi sa mathomo tšea pele o iše fase malome Sello abuti malome ake a ko go botše ditaba ka kgopelo kgolo ke le phahla magua le sepelo ke kgopelela borakgadi le bo malome mmogo le bo mogadi bo gore mo go diegetše go phošo seatla godimo ga se sengwe ke kgopela gore le baswareleng ba tle ka gae ba tle ba bone mokgekolo ene ge ba fihla o dule le bona fase ge go netee o ba fagele nke ba dule fase ba sware ditaba le mama go bona mara se ke se kgopelang go bona ke gore taba yela ya lešata ke kgopela go thoma le kgono ragadi go o nyaka go lokiša dilo lešata ga le lokiše dilo lešata le senya dilo bana ba motho ba kgone ba bereka ka metsi ya lešata ge ba bonana ba nolwa o ngaka wa tseba gore go ne modibo go ne mpherefere go na le bothata bo bogolo ba gore go no ba le thuhu go be le motho a feretlang ditaba gore lena ge le santse la gahlane le mmago lena lelwe ke kgopela gore malome o ba dumelela ga tee ba tle ba bone mokgekolo mmago bona a ke nyake ba fe mokgekolo ditaba ka founu mokgekolo o godile ko a go botswa ditaba a dutse fase a fela re ke a go kwa a fela a bolela ye taba e tswa tsileng a boa ke mo mokgekolo a kwa ngwana gage gore ga a bolela le yena o reng malome ke kgopela ge kgaetšedi a ya ka kua lapeng la malome Sello e be o le gona a se ka ya nnoši ka se ga bo rena thaba ga o tenamelele ditaba ga o tikišetše ditaba wa išetšwa go swanela gona ka mokgwatlile mmo a re abuti mphela betse kua a petšentše kgolo ga moremi a ka gana
ke tlile wa me jalo bona re ke krele dilo tse leng gore bile nna a ka di tlela ka so tšeo e no ba ditaba ge bana ba motho ba lokisa ba fela ba sobana kore ba ntsere ba mpofile ba ntise ka tronkong e leng gore bile be tsa gore ke a tronkong no ye tše tlogele re nyaka gore yela e loke o itletše mo ene ke ne nneta gore ke bone rone lerato la gore o nyaka gore o la dilo tša gage di loke le go e go enkwa o tlile ga ka tsoga le ena paka di-trunk ka re nna ke a go isa kwa le mogatšago ntatele sebaka saka paele a o ka tšegwa a dira mehlolo ka moka le ga tša dinyoko keile gobane ke kuisa gore mme a gona and nna ke a butago sone le go nyola ntatile a nnyakile ke tlile kamo ke rata bophelo bo botse mara tse ba di bofantse dintši tša mahutwana ga ke di tsebe ya o ka re o nyako bolela le ka bolela malome bongaka ke hlompha thata mantšu a lena ene ebile ke rata gore ke go leboge ebile ke ba leboge le bona go fitlha ka fawe mara ke rata gore ke bolele se se leng moyeng wa ka se ke ka le tshepiša ntho e ke senang le yona ke ntho e ke reng ke gopela gore ke bolele se le sa mputišang sona ge o ka gopola kua moragonyana ke se ke ka le bušetša morago ge o ka gopola kua moragonyana o bile go bile le diphenkišano seng sa bona ka moka ntle le polelo ba itlišitšeng moo lekgolo so ga ke na bothata be ke le gopela go na le dilo tse nka se kgoneng go di bolela mo moyeng go na le dilo tse ke lebaneng le tsona le nna jwale ka motho ka go ema ke ya ka mo le ka mo ke bolela le modimo wa ka so go na le dilo tse di ntirang gore ke ba kgopele gore ba mpotse letšatši le nako ke tla ria letšatši leo le nako ro kopana ka kgorong ya ga thobejane ke tliše mokgekolo modimo wa bona go ja bogobe and then re tle re bolele mara fa kgorong tšaka ke sana le tše ke lebaneng le tsona ga ke bagane ke tla re ge go lokile ke tla ba lokolola ba tlatla ba goroga ka kgorong tšaka le nna go sana le mathata ke a lekišang so ke kgopela gore moo ba ntshwarele ba nkinelele diatlametseng o tla loka then ge ke re ke kgopela gape gore o mphe sebaka sa go botša selo se o sa mpotšišang ke buile taba ya gore mogatša malome o hloilwe ga ba go botše nnete gore mogatša malome gore mokgekolo a mohlwa o mohloišitše ke mang o mohloišitše ke malome a leng ka mowe a bolela mmaka ka gore o tše bone mmage after 4 years mola ebile mokgekolo ke tšo motša ka 2022 le 4 years ga ya feta malome ga itia mosadi o we ka mowe mosadi o ga kwatile o ba roga mokgekolo a re tla o tše ntši a gago ka moka re ke tlo e bolaya a bitša mokgekolo ka di-private part sešo se segolo sa mokgekolo se tlogeletše mo go se rate mosadi oo ke mo a ileng a ntšha mantšwa gore malome tso mo go bolela dilo mo a di tšereng gona go di tliša ka mo gore di tle di moroge ka re malome ga itswa jwaleng a itswa kae menyanya wa go kwa wena bolela mo ke kgopela gore o le o rata go bolela nnete ngwanaka nna senke ka lebana le koko ka moroga o ne maaka e re mmamalome le koko ne ba rogana se bona nna senke ka lebana le mokgekoloso a sanke ka moroga nna ka tloga ka tswa ka roga koko ke maaka koko ile ya ema pele koko ile ya kgoši akere ka ntwa tša rena tša ka lapeng la rena a o bolela gone ka mokgo sello a bolelang a re ngwannyana šilo togolega gabo a role merwalo a tla o a nthoga ko kgoši ba molwetse ba re mokgekolo ngwannyane wa go roga a re ba re a go roga o dirang a raoa o lwa le mogatšage ba re go thoma mang a re go thoma morwaka ba re tla mo tša morwagage a tšhaba nna senke ke roga koko le banela wa tšhaba malome a senke a o seka le jwa le molatong malome ba rereša a ka tšhaba a ka tšhaba ke bone re taba tše di selwane tšeo a ke dinyake mo godimo gaka ke tšhabang wa ke tlile ka mo nke bo tšhabileng ke bosoa nkebe ke sa tla nkebe ke sa tla nna fore nna boselega senke angabe ke tšhabeleng nkebe ke sa tla sa mathomo o ntetša re nyaka stene sa bobedi a tlang foromoša ditena akere yeo re ikwele malome go ne ngwe le ka e bolela ngaka moremi se sengwe ke nyakang go se bolela ga mafelelo ebile ke tswa ditabeng putišo ya ka ye ebileng ke tla tekarabang go yona ke ye goreng bolwetši bo ba go bonang go mokgekolo bo rata nna
mokgekolo ga ba ikila ba jware ditso dula dikarelo mokgekolo a lafiwa o a lafile ke Bishop Malaki Alma Street A patalla ke ma, ba mokgekolo patalla ile ke a ma. lafiwa a ba O bole ka yona. a bua ka O bole ngwana. stress se tsosha mo se tswela mokgekolo se dira gore mokgekolo a dire ka mokgo bona ba dirang ka gona ke maruga a bona le dintwa tsa bona le go bethana ba kitimishana ke bolela so maduba as a whole motho a ka kgonang go commenta ka mo ga a le commentele a le butse se ke se bolela ke nnete e felletseng ke ntho e ke reng batho bawe ke a ba swarela mara ga ke rate go fere ba fitlhe mo nna ke leng gona ko go kwele ga mara ya gore ke rogile go straight Batoro mosimane o tlo dira mosimanyana ena o tla nna nka se mfounele o a mfounela ka re o nyaka go bolela le mme mme a tle ko motseng wa gage a motlise o tla bolela ke tla mo felegetša ko wena ko go kwele and unless bele nka se bolele le bona a re kwa head office nna ntate moremi ntho ke tlo e bolelang e kgono ge ena a re ga re nyake ga gage ka nako e ba nyala mosadi o ba nyaka gore mokgekolo a tsebe thabana ga bo mosadi gage ke ka bakeng laka a mfounela re mangwane tliša mme kgaitsedi go ne ntongwe o emisitše ene ke nagana gore monno ka moka ga rena o ka re mokwele ga botse sello o re ka lapeng la gage o sane le mathata a lapa la gage a e leng gore o swanetse a lokišane le wona and then jwale ka monna a ke re a re tsebore ga a sepela ba reng go yena goba ga re tsebore na o bonang ka lapeng la gage re kgopela gore kgaitsedi ka ge e ka ba unya ka mmago sello o re a butswe e be yena a rwala mokgekolo a motliša go lena lehlweng le yena go beng bose and then manthapama kapa neng a motšea a boele le yena morago o ka re ke polelo wa sello ga a re ga a lenyake sello o re ke sa ne mathata a e leng gore ka lapeng laka ke sa lebagane le ona ke a lokiša before batho ba ba ka tle ba gata ka lapeng laka wa re kwele le a ikwešiša kere ga a re a ke lenyake go ne mathata a e leng gore mohlho mongwe a tliša ke lena ka lapeng la ge ka baka la gore meloko le metswalle ga re ratane ba bangwe re ka no tsena ka lapeng la motho re tetsola mo re tetsola re khupa re ditse ra latlhela fase o mongwe a bea mola o mongwe a epela mola o mongwe a dira eng mara ga se mantso a gage mara o re ke sane mathata ka lapeng laka a e leng gore ke lokišana le ona so o mongwe le o mongwe mo go lena le ba ba seng gona ga a nyaka mmage a e lapeng la sello ka hlompho and then a kgopele mokgekolo gore ka mokibelo ke kgopela gore mokgekolo a tla a hlwe ka kua le rena sello o tlo tliša mokgekolo ke kwele ga botse sello o kwele ga botse malome ka kapa ebile ya mafello ke e kgopelang ke re batho ba gešo a ke nyako le tshepiša maaka mokgekolo ga gona senta ka go le thuša ka yona ba le nang le mathata le ka fa kgoboketša se le letshogoboketšang a hlatswa ka 50 ranta tšhelete ke ya mmušo e re ke motlhokomele ke mo rekele dicolgate ke mo rekele disepe a hlape a je ga botse a nwe dipilisi ke gala samela disuru ka mo madibadimo ke tlaleletša ye prof ke tlaleletša polelo ya sello ne ko kwa ka o tlhokofetse I think it's last year na le 98 years ne bakgekolo ga ba je ntongwe le ye nngwe number 1 bakgekolo ba na le dijo tše e leng gore di a ba kgona a ba kgone ke magobe ka mazambane le ding so tšhelete ya bakgekolo go bolela nnete go hlokomela mokgekolo ke e nnyane ene go swanetse go dule go na le tšhelete e katile mokgekolo gore ga re ba kgone go hira koloi mo kitimišetse sepetlele so wa mo kwa sello o reng ge e le setlogolo se nyaka se se rileng se kgoboketse and then mokgekolo mo tšheleteng ya gage a ntše 100 ranta a latlhele mola e hlatswe tšhelete ya o a nago le mathata banna tšhelete ya mokgekolo e ya bereka bakgekolo a ba je ntongwe lengwe batho ba modimo malome ke le Thobejane JM Thobejane ke a tshepa gore nna mme ke mmereketse a ke thomo bereka le kgatedi tsaka ke ba apesa le twins laka tot bele ke ba moka le nna ba se ka ba nkgopela selo ke nna ke tla tswela le nna ke godile lena go dile ragadi we bijelo tsogo mo ntate kapa nna tšhelete a rene bothata le yone yana ga motlhokometse ke a tseba go tlhokomela motho o boima o nyaka sela le sela nako ngwe a ba jwa santse wa mo itše kae
nna ga e le tšhelete ga ge bona ke nyake nna tšhelete ke ja monnaka ya monnaka wa ntlhokomela right monnaka o na le dikgomo ga eme ka mogare ga dikgomo a bonale sone ke ja tšhelete mo ga jae a sa mpotsa ka tšhelete mo gone man ja tšhelete monnaka sesi jm pelenyana di ena re nna ke emo ga botse wona ke ikemetse ora nna ona ke ikemetse sello mme ka bua re monna ka o ne dikgomo ga le mogare ga dikgomo a bonale o ka se mmone o ka se mmone ya so a sa mpotsa ka tšhelete mondente nna tšhelete mondente a ke nyaka yena a tlhokomele mma ka yona le mosadi a gage ba mo rekele tša dinyakang ba mo tlhokomele a ke nyake and then nna ke tlo mo founela and then a mo tliše ga botse wena and a mo tliše ga tate mmakometsana e se mola re diphing a o tlo mo tliša a ne bothata ke tlo mo founela ene go ka tlaba sello wa le kwa shata le tlhabileng ke mmane ya go ka mo ke ntho ke le botsang ke re ke a mo swarela mara o na le enka ke hlompha le ya moremeka kapa ke hlompha le ngaka moremi ke ntho ke reng nna ke tlošitše maswafi ke a ge o ka re batho bao ke a le profita ba na le enka e ebile ke sa tsebo gore ba tlo e fetla ka gore ba bona ba te tswalla bona sello wa tseba wa rra re go fa marapo ne ge o ka re o tšere mokgekolo wo o mo išitše mo bathong ba gore ba ye go tipsina le yena ba bolele le yena ba ka mokgwa ba leng ka gona o rwale mokgekolo o boele le yena ga gago ke se ke serial le ga jwale o rwale mokgekolo o boele le yena mokgekolo ditsebe tša gage le maikutlo a gage ga di ready for shata la mmeo wa ba tšhaba o ba tšhaba piripiri wa ba tšhaba jone mokgekolo o nyaka nna o ore kiri bona ngwana re ke nyaka magobe o nyaka MJ mtope jana ya mwana ngwana o re kiri o motlese ko polaseng ya tate e se go a re tipeng ya bona a re tipela bona ke nyake tato mphele polasa ke hlokometse ke na le gaka ba tla bona re ke tla ba rekela di-coldrank ba paka matšhatšhatša nkgapela ka raga taxi se yone namelang sello o tlo tliša mokgekolo mo lena le monyakang gona ko polaseng mara assemblyf ge mokgekolo a fitlha mola high blood ya mokgekolo e hloka go hlomphiwa morogo bile nna nka se bolele mokgekolo o tla ba nthabetse kudu go le mane ngwane o re kiri o re jm makhubekube ka tata le mosadi ya gore ge monna a dutse a eme ka re ga dikgomo a se ka bona ya no man mogadibo ba le badikemi wena o reng le monyala ke nyetse ka tsona tša go tsamaya ka maoto ba di amogetše mara mj di sa le gona mokgekolo wa gago sho dikgomo di sa le gona ka kua gae a di gona ba di jele mokgekolo wa gago sho o ba jwetswa ke ngwana o bolela mo pele ga gago le pele ga setšhaba le kakapa le professor moremi gore ga ke hwetse thušo ga ke hwetse thekgo mola wena o te theta ore nna ke tekemi tate o mphile polase go tekema ga gago le gore tata wa go fe polase o thuša mokgekolo wa modimo ka eng gore ngwana lena a kgone go nna ke fela ka matogo se ke swereng ke ja le bona a ke time motho ka moka ba se ke swereng gore ke 600 ra e shera ra e gorogana go fela gore yalo fetere ke ka mogore nna a ke gopele motho selo ke a market mara jwale o ba jwetsa ke ngwana mo tabeng ya ngwana re o tlhoka thuso wa mohutama gore ngwana a fona a ke kry le matogo ke a ntsha mo le tupo le malo ba ke mo rekise sa 200 sa 200 ka mo ka re swara le nna ke na le sona ke a sena gore re bone re tla fola na sa 200 ke ka mogona ke kgonang ka se ke se hwetsang le tseo jwale ka mang le mang fela ka mogona mmagorena ke nagana re swantse re tle re no topa batheletše ba bararo ba bakae thušo ye o reng wa e hloka mo ngwaneng wa gago ke ya mohuta mang bušetša microphone ka mo a kwagale gabotse a ke ne tšhelete ne ngwane wa travela and then ngwa go fetileng ne ntse ke adima ditšhelete tse jalo a ke kgone go di bušetša gabotse gore ke kgone go moafota gore a e sepetlele le gore ke mo rekele dijo sepetlele o ya neng le neng ngwana gago ba mo fa di-date o tsamaya sepetlele sa kae sa denelton le dula kae lena kamerefiri kamerefiri a kefe ke madubaduba gore ke ya mo gane kamerefiri a ya swanela go ya ma metlhake
ena sala ya tseba sontse ya mametlhake batla ba raba a thoma kwa gape ba mo change ba mo isha sepetlele sa sa so ga botse mma go rena wena o tshwenya ke transporto fela ya gore ngwana a fitlhe sepetlele ba bue ka tšatši la gaga le dijo tša ke kgone mo afota ga botse ka gore ke ka gare ga dikamela problem ya dikamela tša gago kolota bokae mma go rena 1005 o gola mdende ke a go o gola bokae 2000 wa o sa gole kgwedi o tšee tšhelete ka moka o ise kua dikameleng papa le lena le a gola nna ke thomile gola ka February go ra gore le a gola kere go ra gore ka gae le ne 4000 re sa bale tša matogo nna ke le ka mogo a ka leso kore ke sonere ke lokiše kore ke lokiše dilo tša haka a sebe ke lokiše next tša go tshwana le papa tša go lokiša ko jarateng go mogalabe selano ntlogola go le ka mogo ke bofere terata ke reke dikota ke lokiše mola ke oketše gape ka kamorana ebe kamorana tše pedi go sena le mmetla ke re robala kamo jale MJ go ya ka lena dilo tše tša go swana le bo diterata le swantse le di lokiše di feta bophelo ba ngwana awa a di fete bophelo ba ngwana a sore nga se mothusa a kore gongwe kere ke kgonne o ntšha 200 ka monela ka mo rekela ditlhare nga se palele ko ntšha 200 accident le nna ke phela ka dikologo mara ka baka la gore mma go rena le tata go rena date le kgona go e tseba gore ngwana o kgwedi e tlang ka dika o ya sepetlele le palela ke eng ke go beakanyetša ngwana tšhelete transporto ya gore a ye sepetlele le tseba date ya gage gape tšhelete e fitlha meno fela go swana le batho ba ka mokago go ne le mma go rena ke tše dife ke tše dife mma go rena go ne le kgethollo ka mogae mang o kgetholola mang ena monno o kgetholola ena ngwana nka tla ka mokgetholola ke gola gone ba le malo dilo tša gage ke direng nna mo ke direng a o na le kgethollo ka gore mara a ke re ga le le monna le mosadi ke direng ke sere a le monna le mosadi a ke santse le dule fase le kwane le boleng a wena nka se gone wa tseba gore ngwana o na le mengwage moka a tsamaya sepetlele jale ke dire tlhesile ka lela ke bereka matogo ka dilo tše e leng gore ngwana la di moafodi le lampone gore ke apere bjang lampone gore ke apere bjang lampone gore ke apere bjang nka re ke sora tšhelete ka palela ke go thekela seta le marogo nka se palelwe jale nna a se gore ke a palelwa e nka kgone go patela tšhelete ya kamela a ke re 2000 o kgone ya rathagantšha ke wa tšea e wa re ke ya transport wa tšea e wa re ke ya dijo fela go bolela thata eno ba go tetapiša mara o lekile tate o feletše gona mola go 200 o rekile slare ke a se kwešiša mara a se wa hlabiwa mošimane ka dinje gape nna dihlare ke reke dihlare go swanela ena a ramosola ke re motho a lwala vele la tlallo a kere le kodinga ke ngwa o tša mabotlolo ore 100 ba re 100 le ke rekile ka mogong re ka topa batheletše ba babedinyana ya a re kwa batheletše re ko gore re ka tsamaya emsereso mo moyeng Hello, re gona ra le o le theeleditše ntaba batho ba je kgata bona mme wa ba enta o ka tsema ntse enka go ka yone ya go natela tšhelela mogitse enta le sello ra mo lebo wa batho ba keneng motho a seng ka le motho mogolo ke tla fela re motho mogolo na le mata motho mogolo go ela bonnyane ke le boteng nna le satang ba ge ke le se la ba fela pele ka dile le motho mogolo o swata dile le motho mogolo o ya ka ga o ne le maikara ene o na le pele ga nya ke motho le go bana ene o fela fela pele jale nna sello ke a mo leboga monne o a tshwaragana ka mogolo and then enka ya go fitlha ka lapeng la motho ko go nyatša ngwetsi ya ka fa mosadi ya ka mo ke nna nka se dumela mogadi bo go fitlha ka mata kore wa ta ke nka kapa go ne le batho ba bangwe ba tsena ka mo motho a re ke ka gabo goba ke ga a buti ya ka ka mo a lebetse gore a buti ya go na le mosadi go tsena ka lapeng la motho wa tsena le rena re itala re ya malapeng a borena re a tsena re a kokota re dula fase a re fela ka dintlontle tsa rena re ka le gona rena re bagadi ya rena tsa rena re ditlogetse mo metseng ya rena jalo bona ba tšea ntela ba dula ka malapeng a bona ba fitlha kgaikedi he o ke kgaikedi ya ka o itirela boithatelo ntleng ga le fitlha ka mo bo dikgaikedi tana gore le tle le kgone go kwana le dikgaikedi le bo mogadi wa kokota wa duma fase entare ba go botse gore metsi a mo kae ba go gele ko se hemela gore nna ke le dijo ba itirela ke ba tlo itirela
le kwa ge jale nna se ke ya go ba gopela sello nna ke a mo leboga ene go tlatsa lešata ka motho wa motho a ba ra ka nnete motho ga ba nyaka mokgetolong ka nnete ga ba founele monnewe empa nena a ishe mokgetolo ka baka la gore motho mogolo ga a nyaka lešata ka kile le mokgetolo o tlo ema ka pelo a lešata a tlo mbolaya ka šata leng le kwa ge Mera Mopolo nna ke a legoa batho ba modimo eng ka ya ge motse ke lebo re a leboga Mera Mopolo re lebogile hle MCRS dumela a re gona ra lena Thobela ke tema mo Snotleko ra go amogela batho ba le bolela le bona ke bothata gore ke ba shukere le tsile ha re shuketse nna ke tsa tema kwa mmamogolo a bona ya o a boletse nnete a re mogekolo o ka re ba ne le bothata nyana o bolela nnete ka re mogekolo o boletse o ile go tloga mmakometsana a tla mo Snotleko ga a tloga mo Snotleko a thotha a yo aga madubaduba jwale ke ka mogo ke ba tsebang ke mo ke bolelang kere nna se ke se tsebang mogekolo ba ne le bothata jwale ka bolelang ba re ba kala wa ratse o re di kwile jwale ka abuti ya bona wa mmamogolo wa bona kapa wa mmane ya bona o ba eletša ka goreng ke re ga ba itshane ka sello moge mongwe le mo diphafaneng ba fokotse o ya ka la gore diphafana ke di a tshwenya re a leboga wa rra thank you MCRS mo moyeng dumela a ge ntate ka pa le kae re gona ra lena ke gopela le dumediše le bontate Moreme ka mo le baeng ba leng ka studio Thobela ke Rita Sebotho mama modimo le ra go amogela Rita nna ke gopela go bolela le baeng bao ke nyako ba lemoša ka seemo sa mokgekolo motho a šetse a gotse o boela bojwaneng and then ga šetse a le mo stageng seo and then o thoma go tlhasela ke bolwetse bo ba reng ke Alzheimer or dementia ene bolwetse bo affecta tlhaloganyo ke ka fa bona ba reng o a tšega botse a se gore a tšega botse ke ka baka la gore o godile and then bolwetse ba mo affecta nako nngwe wa lebala nako nngwe nore a bolela wa kry-a a bolela dilo tse ding tša go se nyalelana go nyaka gore ba ska mo felela pele ene jwale ka gore bona re le batho ba bona majala ba dira eng and then be ba mo felela pele ntse ke yona ke direng gore seemo sa gagwe se be kudu ka ba re tlhaloganya gage ga e sa bereka and then o fetoga ngwana le ena go ka re go dutse le ena metlhe le metlhe wa kry-a o mogadimotsa o mo dira eng a ka tshwasanyaka go dula le wena ka nnete a ka tshwasanyaka go dula le wena ka baka la gore tshware o mo tshwarang ka yona and o tlo makala gore o mongwe ga a fitlha o thoma go kgoramela ola wena bo o dile le ena a sa o nyaka ka baka la gore o bona gore ola o wa mo kwešiša o kgona go bolela le ena ga botse o kgona go dira le kwagetse Rita and then also wa enda yeo ya gage yeo e ntšhoša ene ka mo ke motho wa badimo ke tsebe gore balwetse ba gage o tlo bereka le jang le bona ke kgopela gore a fokotse ene a lebale a ditshitse tsa ko morago gore ba mo dirileng ba mo dira eng ene ke nagana gore influence e ntši o ite papa ge ka gore o gotse le papa ge mola e le gore papa ge o kgaogane le mmage se papa ge ba mmotsa ka mmage ke tsona di mo gobaditseng that's why a na le enga e ntši jale towards mmage re a leboga Rita a mo tshwarele and then a e tliše nteng re a leboga ke a leboga thank you re a leboga profo re na le 4 minutes fela ya gore re laelane le batheeletši ke moka re kgone go katoga pele re laelana le batheeletši malome ka kapa a ke tsebiše balli ba rena ba le kgono gore balli ba gešo
ntlo le re le ga e tswa le kgoši tau tša hloka seboka di šita ke na re e hlotša ditlouge di ilwa go go bala jwang ye re e bopago mo ntwa le tlo go batša bana ba lena malome thuša mama go hlokomela bana malome etela mama ka lapeng o lla ka gore wa go hloka bana ke phela ga mehle every day yeah and then malome a ba botšiši ba bolela ba e ruma malome ya mokgekolo a re lebelleng ka leihlo le lengwe mokgekolo ga atle ka gae a buti sello a bolele ke ra malome sello a bolele le mogadibo ba tšee mme ba motšiše ka gae letle le mmone ke kgopela ge mme a etla ka gae go se ka ba lešata ngaka e re go fihla ka gae nko pheko le motse wa geno ngaka ga wa loka motse wa geno ga wa loka motse wa geno o ne mathata motse wa geno o na le dithulano tše dintšhi ntwa e riang gore go be le ntwa e ka lapeng la geno ge le ka se itlhokomele gona mo bogadi le ile le tlo boa bo malome basadi ba tlo sepela bana ba tlo hlokofala mokgekolo o tlo roballa kgole le ka no fetša lepalla ke go mmoloka lapa la go swana le lela gantši ba le bereka ka madi gore go loe mo e leng gore bana ba ntšhana madi go be go fetše go bolaiwa o mongwe lapa lela le ne bothata go ne dilo tše di phelang ka mogare ga lapa lena tše di sa nyakegeng lapa la mohutola le na le dilo tše ntšhi tše di epetšweng ka gare santše ditšo motsola santše o hlatswiwe le suswi le leng ka ku le tsamaye le phatlaletše manyalo ga a gona ka moka le ntšha dihafo le šetše le dutše malapeng a batho mogala wa ga gone dikgomo a rekiše thena a feleletša go hlabiše go felelela gobane ga a le ka gare ga tšona a bonala a ntšhe thene fela a se bothata re ya go dula fase pele a go hlabiša yang o dula fase le mama ka gae enga o ne le yona ntši gobane mokgekolo go šaeditše le wena o mo šaeditše a re nyake go tsoša ditshele tša gale di ka se re thuše nto e riagetše ngwaga go feta e riagetše le e riagetše maabane e riagetše le e riagetšeng ka di-awara tšela re beng re di bolela e riagetše nto re nyakang ke tšwelopele thušang papa go hlokomela lapa le la gago gobane ge re mo neeletše ka lona a nannoši o tlo fetša a palela ke tša lapa la gage ka lebaka la gore o leka go tsoša motse wa gabo lena le segona le ba babedi mo ba bang ba gona ke kgopela le ge le fihla pa a bitše ba bangwe le tle le dule fase le bontšhane re bone gore ka bereka jwang ke bona o emiša letsogo mama e no re nako a rena ke nyane moremi yena mmago sello ke yena a seng gona a gona gape sello ne mmago gona o na le mama ga sello se tša re phadile ka ditaba o šetše a hlokometše mme gore a re mmago sello lena le ya go dula fase mmago sello re theeleditše re bolela so ke ne nnete yeo ya gore re theeleditše o kwa ntongwe le yengwe a re sa nyaka go boela morago ka ge tate a tlile mo a re ke nyaka gore re direng dilo re ye pele so go ya pele molwetši ya gago mama wa leng gona re tlo kry-a founu tša gago re tlo go thuša akere molwetši ga a sene dihlare sepetlele dihlare di gona ge di fedile gare ga sebaka molwetši santša e sepetlele o kry-a dihlare gobane ga a di fetša ka bomo o di feditše ka lebaka la gore ka kalafi ye e leng gore o file ke di-doctora di berekiše jwang akere taba gago mama ya go ba ka gare ga mašone sa o kolota batho ba bantši a itle go berekele gola kgwedi e o tetrafe akere o patele batho tšhelete tša bona o tswe ka gare ga dikoloto nna ke lebogile kudu ge le tlile mo ka lebaka la nako tše ntšhi re tlo di bolela mola mare ke leboga sola nka re kgonne go gahlana le batho ka moka ra bolela le bona malome ka kapa a ke leboge batheeletši ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša le yago ke ya kwa lekgolleina le re tseneletše nna le malome ka kapa le re ga le ba kwele buang banna re ya tukwiša le rena banna re phela re le malopo re šetše ka maoto manlo tše di apara ke lena jale le kgolle re no re le rena re no apara mane re no apara tše lehlwe le di apara e le ya kua banna go go bina banna ba le rena re no apara ka re malome ka kapare di apara o tla kwa le kgolle ba tlo re swara o tlo kwa gore ba tlo reng ke lebogile kudu ba ge re a leboga professor re a leboga baiti ba rena re a leboga motheeletše ka kwa letlakaleng la Dr. Moremi re a leboga magagešo le bona gona le sa sešile moroka
koša weekend shidi di tseba ke the red reverend ka mokibelo re ya Pankopo ka Sontaga re ya Moletši difounu tša ga moremi ke 0791709862 or le ka founela 0609590303 magageshu a re lebale ka bomo bothata ke Mazaza ba re ke tswa mo ka Mazaza re lebogile botheletša motse community radio go tswa go nna ke le ka kapa ya radio ke tšwele twede ge ke sepame kgotleng go tlapa bana ba bannyane ka legoa ba reka